Tshiena-bualu tshia dilesona edi tshidi tshiamba ne, Dibikila ditambe bunene, ne dibikila edi didi ditumina bantu mushindu mukuabu bua bualu bunene buikale ne tshia kuenzeka bua dipingana dia Yezu Kilisto. Yone ibidi ku dikumi ne tshitema, Yesu wakabakudimuna diyi ne, Bumbulayi ntempelo eu, nemubishe kabidi matuku asatu. Ntempelo uvua wakula uvua mundidimbi ne bivudi bimfuanyi biabu mu mukanda wa Nzambi biakula bua malu buowa ne mu mushindu mukuabu tuetu kabidi tudi mua kuikala tshitupa tshia ntempelo wa Nzambi mu nyuma udi ulongolola ne udi wamba ne tuetu netuikale makunji mu ntempelo wandi anyi mu nzubu wandi mu ntempelo wa nyuma udi wamba munyi Bena Yuda bakamba ne, Bakibaka ntempelo eu bidimu 46, wewe neumuibake kabidi matuku asatu anyi? Mu Yone ibidi kudi 20, uvua wakula bua ntempelo kayi? Eu uvua wakula tshinganyi bua bualu ebu? Uvua wakula eu ntempelo mukese mu ntempelo eu mu Yone ibidi kudi 20. Bena Yuda bakamba ne kabidi ne ntempelo eu tuakamuibaka mu bidimu 46, wewe neumuibake matuku asatu anyi? Yeye kababa ntshivua wakula bualu bua bualu ebu nansha, uvua wakula bualu bua ntempelo wa nyuma mubidi wandi. Pakafua Kilisto ne munyima wa matuku asatu uvua ne tshia kubika ku lufu. Bena Yuda bakangata bualu ebu bakabufuanyikija bua ne pakafua Kilisto wakenza matuku asatu bualu bua tshitupa tshia dituku dia kufa mu didilongolola biakadi bu dituku dima muakadi babala dituku dia nsabatu ne dituku dia uh, kumudilu dia lumingu. Nunku dituku dia kumudilu tshitupa tshia dituku edi mu dituku dia vendredi tshivua kabidi tshikumbaja matuku asatu. Tangilayi bu mudi apa bua kuya mu Yelushalema nusangane lubuebue elu. Eu muaba udi banga bamba ne muaba utu Kilisto mulale, muaba wa muimpe mu lupangu emu. Nku etshi tshikala lubuebue elu ne mu lubuebue emu mudi muikala ne dibue dinene ku luseke eku didivua bikale bapusa. Muaba muimpe mutambe nku bantu banga batu baya kuendakanaku tangila luendu luimpe bualu bua kantu ne kantu konso kadi kikala ne diumvuija diaku mu bualu ebu. Makelela mu dinda nentuadije diyisha dikuabu dia miaba yakendela Yesu Kilisto. Nenumone malu a pa buawu manene bua muaba eu munene. Mu mvese wa 21 badi bikale batuambila ne, bayidi bandi pakabikaye ku lufu, bayidi bandi bakatuishibua ne wakadi muikale wakula bua bulu bua mu mifundu bua mubidi wandi. Na ibidi kudi 22 badi bikale batuambila tshinganyi mukanda eu? Patutala mu mukanda wa Yeshayi mu Dipungila Dikulukulu, udi muyuki wa Yezu Kilisto muakengaye, muafuaye, ne muakupopedibuaye ku mutshi mutshiamakane bu muivi ne muabikaye. Nunku bionso ebi bidi bikale biakula bualu bua Yesu mu Yone ibidi kudi 22. Mu Kolinto wa kumudilu chapitre wa dikumi muitanu dikumi ne muinayi dikumi ne muanda mutekete dikumi ne muanda mukulu bakula bualu bua dibika edi ne batupesha diumvuija diabi bamba ne ne bikala Kristo kayi muanze kubishibua ku bafue nunku kuamba kuetu kua diyi dia Nzambi kudi patupu ne ditabuja dienu didi patupu kabidi nunku yeye wa ne bikala Kristo kayi mubishibue ku bafue ditabuja dienu didi patupu kadi lukita lua Yezu Kristo luakashala munda mutupu. Bikala kayi mubike, kuyisha kuetu kudi tshianana, ne bantu aba kabidi bakamana kulala tulu mu lufu, bakajimina. Bikala Kristo kena mubike, bikala katuena bakulu bualu bua bualu ebu, bua tshinganyi mpindieu? Bushuwa, tudi ne tshia kuteleja bualu bumue bua mushinga kudi kuikalangane ne bonso buetu tshitusanshi bonso buetu. Wewe mujule biambilu ebi mu lupandu kabiena bilua ne diumvuija nansha dimue. Badi bamba ne, nansha bakufua mu Kilisto, bobu bakabamane kujimina bua bikala Kilisto kayi mubike ku lufu. Bualu bua mu dibika diende etshi bujadiki bidi bu tshieya tshidi tshituleja ne tuetu netubike kabidi muomumue. Yeye udi tshimuma tshia kumudilu tshia mu dibika. Bua tshinganyi yeye udi dimuma dia kumudilu? Bikala mukanda wa Nzambi wamba ne kudi bakuabu bakabika babisha kudi Kilisto nkayende, ne mu Yuda badi bamba ne Mose kabidi wakabika. Nunku kudi bantu bakuabu badi bikale mu diulu bakaya kabe bafuta mudi Panoka nansha Eliya, netuambe tshinganyi buabu bikala Kilisto muikale tshimuma tshia kumudilu ne bikala yeye dimuma dia diambedi? Netuambe tshinganyi bua bakabika diba di Kilisto mubike nkita kushala mitupu kuyabu kuyabu nandi? Netuambe tshinganyi bua bualu buabu? Kilisto udi muikale tshieya muaba udi bantu bapitshila, yeye uvua muikale mufue ne wakabika ku bafue ne wakalua bubi buetu. Nunku malu etu onso adi ne diese dia wanu mu kubika kua Yezu Kilisto. Tutangile bilonshile bidi biamba yeye wakadi mufila bu mua bu muakadi meji akasungula Nzambi ne bu muakadi budianjidi kumanya buanji nuenu kanuena bianza bia bantu benza ku bianza bia bantu badi mua kumutekabu ku mutshi mutshiamakane ne bua kumushipabu. Nzambi wakamubisha mumane kumusungila bua kumona mua kuenzela bunzambi buende, kadi kakabuenzela bua malu ende, wakabuenzela wakenzela anu bumuntu buende. Mu bantu wakadi ntshia kukuluka bu muakadi Adama, kadi yeye wakapita makanda. Ye Yezu Kilisto eu wakabika bilondeshile dimanya dia Nzambi, nuakamupopela ku mutshiamakane, nuakamushipa. Kadi Yehowa Nzambi wakamubisha ku lufu, yeye wakabika ku lufu. Bonso tudi bamanye bua bualu ebu, ne bonso buetu akupeta lupandu, bualu bua bivua bikole bua tuetu kupeta lupandu. Yesu Kilisto bakamubisha kudi Nzambi, ne tuetu tudi bantemu. Tuetu tudi mua kuikala bantemu ba dibika dia Kilisto lelu anyi? Eyowa, tudi mua kuikala nunku. Tudi mua kuikala ba bualu bua mu Kilisto tudi tumona tshitupa tshia nshintulukilu wetu ne tudi tumona bantu badi bitabuje ne bidi bikale katu bitabuje bikala Kilisto kani muoyo. Tutangile, wewe udi muikalane muikalane nende ne utangila udi uya utangila babu bobo batshidi mu nkita too ne buyayi ebu. Pashishe mu dibika diende Yezu Kilisto wakufila mudimu, bualu bua meme ndi ne bukokeshi ebu, yayi bienu nuvuije ba bisamba bionso bayidi, nubabatize mu dina dia Tatu ne mu dia Muana ne mu dia Nyuma Muimpe. Ebu mbusatu bunsantu, makanda a bunzambi, nubayishe mua kuenza malu anakunuambila. Nubayishe mua kuenza tshinganyi? Malu onso anakunuambila. Ne monayi, ndi nenu matuku onso too ne ku nshikidilu kua tshikondo etshi. Mu Matayi 24 30 kudi 20. Etshi mmudimu kayi wa munene? Ne mudimu eu udi muikalangane muimpe munene udi batupesha udi ne tshia kuyisha bionso kuyisha nansha tshimue. Talayi malela anyi malanda adi muaba eu bidi malu adi mikale ne ntaku mu bulelela bualu bua Kilisto mu yeye nkayende mu buntu etshi ndiyi dia Nzambi didi mutushile. Katuena mua kubenga nansha kanta kapese kamue kushiya bikuabu nansha. Wakuamba ne malu onso anakunuambila, malu onso anakunuambila. Kilisto utu muakule batu bakule bualu buende kudi baprofete anyi? Eyowa. Malu onso akenzeka kudi ne buende yeye, kakuena tshiakenjibua katshi tshienjibua kudi nansha. Nunku bua kuamba malu onso katshia ku ntuadijilu onso mafuma anu kudi yeye. Dibatiza didi dileja bukanda Nzambi misangu makumi muanda mukulu mu dipungila dipiadipia. Nunuela meji ne bidi mushinga ne kabiena mushinga. Bidi mushinga meme ndi mutuishibue nanku. Tshianana bivua kale bilekelela misangu makumi muanda mukulu mu Yona isatu kudi makumi abidi muisatu. Yona kabidi wakadi ubatiza bantu mu Ainona pepi ne Salima, bualu bua mpokolo ya mayi yakadi ya bungi, bantu bakalua bakabatijibua. Kuakadi mpokolo ya bungi ya mayi. Nunku dibatiza bidi biumvuija ne kudi dijinga dia kubuela mu mayi mudi biamba mu Yone 3:23. Bidi biumvuija tshinganyi dibatiza mu tshiena Ngelika? Batizo udi muikale umvuija ne kuina, kubueja, nansha kuina muinshi mua mayi. Nunku bidi biumvuija bualu bua pa buabu, bualu bua Nzambi katu muanji kuenza bualu tshianana kabuena diumvuija nansha. Tshintu tshionso tshitu wenza tshidi tshikala ne diumvuija. Bu mudi bidi ne diumvuija dia mu nyuma, Nzambi kena Nzambi wa malu mabuelakane nansha. Dibatiza didi kuina mu mayi. Etshi tshikala ne nsadi wa Yadene anyi musulu wa Yadene kuakadi Yone ubatiza, bualu bua kuakadi mayi a bungi. Mata isatu badi bikale bamba ku itanu isambombo. Yesu wakamuandamuna ne, Bulelela, bulelela, nikuambila ne, bikala muntu kayi muledibue, yeye wakaya wakabatijibua mu musulu wa Yadene wakadi bantu batonda mibi yabo kabidi. Bakadi batonda mibi, yeye wakenza mibi anyi? Bushuwa bantu kabena mua kuikala mu buobumue ne Nzambi, bavua nende mu buobumue, bavua balua batonda mibi yabu ne binyuibua mu mayi anyi babatijibua bikale bu mundidimbi wa koshibua ku mibi yabu. Nanku aba Yone Mubatiji wakakula, wakamba tshinganyi? Wakamba tshinganyi? Wamba nunku Yesu ye nkayandi kabidi wakalua kudi Yona Mubatiji. Yona wakamba ne, Yesu uvua Mashiya, muana wa Nzambi. Wakambila Yesu ne, tshiena nkumbana to bua kukubatiza wewe umbatize, bualu bua meme ntshiena makanda akusula nansha ya bisabata biebe. Yesu Kilisto wakamba ne, lekela tukumbaje buakane buonso, bualu bua biakane bua tuetu kukumbaja buakane buonso. Ne Yona wakitabuja. Matayi 3:15. Dibatiza didi dikala ne mundidimbi dia kumusha mibi mu diowa dia mayi edi. Nunku bidi ne mushinga bikole bua Kilisto. Kilisto wa tshiakubatijibua bivua ne mushinga anyi? To, kabivua ne mushinga to. Kadi yeye wakuamba ne, tangila tuetu, udi wambila Yone ne, tukumbaje katushi nansha tshintu tshimue to. Bayidi wakamba nuambe malu onso. Wakamba ne yeye wakadi kali ne bubi, wakadi muana wa Nzambi. Bua tshinganyi yeye bivua ne mushinga buende yeye bua yeye kukumbaja buakane ebu buonso, bualu bua wa tshinganyi wakitabuja bualu ebu? Bualu bua Yesu Kilisto udi kena anu musungidi wetu to, udi Nzambi wetu ne udi muikale kabidi mu tshilejelu tshietu. Padi Yesu Kilisto utuma tshilejelu etshi, udi wamba ne udi wamba ne padi ulonda Kilisto udi ne tshia kuenda muakenda Kilisto mene muana wa Nzambi. Wewe musua mukutangila mu muoyo wa Kilisto, udi utangila malu a mikenji, utangila malu onso ne Yesu Kilisto wakabatijibua. Ne Yesu pakabatijibwaye mu Matayi isatu kudi isambombo, yeye wakapatuka mu mayi. Bualu bua Nzambi wakapatuka mu mayi. Wakapatuka. Badi bamba ne wakalupuka. Bualu bua wakadi muinshi mu tshikondo atshi diulu diakunzuluka. Ne wakamona nyuma wa Nzambi upueka bu nyunyi wa nkutshi ne muikale ubalakana ulua ku mutu kuende. Nyuma wa Nzambi wakapueka mudi nyuma ka bu mudi nyunyi wa nkutshi, kadi bu mudi nyunyi wa nkutshi muikale nanku awu. Nyunyi wa nkutshi utu utuluka munyi? Utu utuluka bitekete biakane biakane. Nunku diyi diakafuma mu diulu diamba ne, eu mmuananyi undi munange bikole. Nenku eu mmuananyi undi musue bikole, mudi Version King James wamba. Mudi muteke dinanga dianyi dionso mudi wamba mu Yone 3:16, Matayi 3:16 mudi muanda mutekete. Nunku. Bidi dyese dya pa bwadi. Nku tutangile kudi tshintu tshikuabu tshidi tshimueneka apa mudi nyuma upueka mudi nyunyi wa mukanku. E, Nzambi wamba ne eu muananyi wa balume anyi wa bakaji diba didiwa mubuele mu mayi yeye kudiye kundi muteke dinanga dianyi dionso ne nyunyi eu wa nkutshi kena nu bumueneke bua tshianana ebu to bidi bikala ne mudimu udi kabidi ne mudimu utu wenza ne mudimu wa nyuma muimpe mudimu kayi nku badi batuambila nunku Nzambi wakela Yezu wa mu Nazaleta manyi bua nyuma ne bukole ne makanda, makanda adi mikale angata mushindu mukuabu wa muimpe wa kuenza malu onso avua ne tshia kuenza, bualu bua wakadi muujibue tente ne makanda. Nenku bualu bua muuli tente Nzambi muikale muuli tente kabidi muntu. Ne yeye eu biakadi bikale bimueneka ne wakadi ne makanda mansantu a pa buawu ne wakadi uya miaba yonso uyisha bantu wenza malu onso mimpe wondopa bantu ne wipata demon kudi bakadi nayi bualu bua Nzambi wakadi nende mu Bienzedi 10:31. Makanda a nyuma muimpe adi aya ne muntu amuenzeja malu makane, uyisha lumu luimpe lua tshiendelele bualu bua malu mimpe a bamane Bafalese kabidi pakumvuabu ne Yezu udi muikale ubatiza bayidi kutamba Yone, bualu bua Yone wakadi ubatiza, Yone wakadi ubatiza, Yezu kavua ubatiza to. Yone nayi kudi wa kumudilu mvese muibidi bayidi bandi bakadi bobo babatiza bu muvua Yone wenza kabidi muomumue. Tshiakadi Yezu kayi ubatijila ntshinganyi? Bualu bua uvua eu uvua dibatiza dikadi diumvuija, bualu bua yeye wakadi tshilejilu, kadi bayidi bandi mbakadi babatiza nku mu mukanda eu wa Yone. Bualu bukuabu bua mushinga bua kumueneka bilondeshile nkonko itu mikale imueneka kunyima kua dibatiza bua kuleja bua bidi bikale bitabujibue lelu bua ne, wewe malu onso audi mua kuenza adi anu wewe kuamba ne, ka meme eu ndi mudilongolole bua kumona kubuela mu mayi kubatijibua bualu bua Kilisto wakamana kufuta mabanza bonso ne katuena kushala muakadi bidiambedi nansha. Yepowa Nzambi, Yesu wakateka bantu mu ngasa wandi ne wakenza bua ne nuenu nutumikile pashishe. Ne tuetu tuakafika ku bualu ebu bualu bua kudi muyuki muimpe wa Malia wa ku Magadala. Meme kabidi tshiena nkulumbuluisha, tshiena nkupisha, yaku kuenji kabidi bualu bubi nansha. Nunku yeye wakamupingaja mu mikenji mumane kumupesha ngasa. Mutangalayi muntu eu, muntu wa mushinga muluile ku ditunga dia bena Etiopia, udi muntu mutungula. Yeye wakadi muntu muena tshibutshilu wa mukalenge, wakadi muntu mufike mene, wakadi muikale wendakana mu tshipela, ne uvua muena Yuda, ne wakadi muikale utendela bikole. Wakadi ubala mukanda wa Nzambi anyi mutola diba diakadibo batungula mi Filipo bua kulua mutangila mu Bienzedi muanda mukulu udi makumi abidi muisambombo muanjelo wa mukalenge Filipo. Mukalenge wakambila Filipo ne, Bika, ya ku luseke lua ku sudu mu njila udi mumuke ku Yelushalema muye ku Aza, njila wa mu tshipela. Yeye wakajuka wakaya, yeye wakabika wakaya. Padi Yehowa Nzambi ukuambila ne, enza, udi ne tshia kuenza nanku. Nunku mona tatu eu munene mfumu mukaji wa bena Antiopa udi kunyima kua Kandake. Nunku yeye wakamuambila ne, wakadi muena Yuda, yaku yukutangila, wakadi mu Yelushalema bua kuya kutendelela, ne biakadi dituku dia kupita kua Yehowa anyi Pasaka. Nunku ke bua tshinganyi yeye wakaya, yeye wakadi manye malu onso ne mikenji ne malu onso ne mushindu kayi muvua bena Yuda muakadiye batendelela. Yeye wakadi manye malu a onso ne bushuwa momo, kadi yeye wakadi muena Yuda ne wakadi muikale utendelela bikole. Wakalua bua kulua kutendelela ne wakadi manye malu onso a mu dipungila dikulukulu, wakadi manye mikenji dikumi. Bushuwa yeye wakadi muyimanye ne wakadi muye bua kuya kutendelela ne. Pakadiye ulua mualukile, wakadi mu dikalu diandi, wakadi ubala mukanda wa muprofete Yeshaya mu Bienzedi muanda mukulu 23 30. Nunku Filipo wakalua wakamubikila bua yeye kuyukilangana nende. Pakadibu baya mu njila mu dikalu diende, yeye wakamuambila, udi ubala tshinganyi? Ndi bala mukanda wa muprofete Yeshaya. Yeshaya wakamuambila, Filipo wakamuambila, udi umvua malu audi muikale ubala anyi? Kabala tshitupa tshiakadi tshiakula bua muana wa mukoko, bua ne yeye udi muikalangane mupuwe kumpala kua badi bamushipa, bu mudi muana wa mukoko ne uya bua badi kumushipa. Udi manya bidi biumvuija tshinganyi anyi? Bualu bua bidi bimpe bua kumvua mukalenge wakula. Yeye udi wamba ne, Nemanye mushindu kayi bikala muntu kayi mungumvuije, kayi mundeje? Yepowa Nzambi utu anu muikale ukeba bantu bua kuenza nabu, utupesha bulelela kudi bantu bandi, kudi bantu bandi kutupetela. Eu muntu wa bena Yuda udi muikale utendelela, ubala mukanda wakadi tshia kupeta diandamuna bimpe, ne Filipo wakadi kuntu eku bua kumuambuluisha. Nunku babamba nunku bamba ne Filipo wakaya lubilu kudiye, wakamumvua ubala mukanda wa muprofete Yeshaya, wakamukonka ne, udi ujingulula bualu buudi ubala anyi? Yeye wakamukudimuna ne, ndi mua kujingulula munyi bikala muntu kayi mundeje? Banga badi bamba ne mifundu mikuabu yamba ne muntu udi mua kundeja, udi mua kumbadila, kumvuija. Yeye wakasengelela Filipo bua kubandaye ne bua kushikamaye nandi. Luseke lua mukanda wa Nzambi luakadiye ubala luakadi luamba ne, bakalua nandi ku tshishipelu bu mukoko, bu muana wa mukoko udi upuwa kumpala kua muko ku mukoshi wa miosa, nunku yeye kena ubulula mukana muandi. Filipo wakamumvuija. Yeye wakadi mumanye malu a mikenji onso ne wakadi mumanye bidi bikengela kuenza kuenza mikenji ya Nzambi. Ntshinganyi tshiakadi mumanye? Yeye kakadi mumanye to nganyi udi musungidi anyi muela manyi anyi Mashiya. Yesu wakalua kudiye pakaluabu kumuyisha. Filipo pakalua kumumvuija bua kumvuija ne muana wa mukoko eu nyeye wakafua mene ne yeye mene wakadi muana wa mukoko wa Nzambi udi umusha mibi ya pa buloba. Mushindu wakadi bayukila pakadibo baya mu njila, bakafika ku mayi. Muntu mutungula wakamuebeja, Tangila mayi, tshidi meme bua kumbatiza ntshinganyi? Bobo bakimanyika dikalu diabo. Yeye wakadi mumanye mikenji yonso, wakadi mumanye Tola ne apa udi muikale mupetangane ne tshia mushinga mukole tshia mu diulu, wa kupetangana ne Yezu Kilisto nkayende mupandishi. Ke yeye wakumuambila ne, Tshinganyi tshidi mua kunkandika bua meme kubatijibua? Apa bidi bikale biumvuija ne, mu mukanda wa Bienzedi badi bikale batu malu menze mu matuane nyima anyi akokangana, mbela lukonko bobu bandamuna, bele lukonko bandamuna. Nunku tangila bikale wewe bikale mukanda wa Tobe nansha ngumvuilu ya bena bikondo bua kumvua mvense bueyi, bualu bua nebikale ne mvense 36 bajule 36 ke 36 kuadia kupeta to mvense umuebe mu 36 ku Bienzedi muanda mukulu. Nunku Philip wakamba ne tshidi mua kuakitaba ne ndi ngitabuja ne mutshima wanyi wonso. Wikala udi witabuja mutshima webe wonso, wewe udi mua kukumbana diandamuna dia mushinga. Tshinganyi tshidi tshikengela diambedi mbobu kubatiza muntu? Kuitabuja ne mutshima webe mujima. Bua tshinganyi mfundilu mikuabu kabena batamba kuitabuja bua kuangata mvese wa 36, bualu bua badi bamba mu kufunda kuabu kua kumanda bamba ne ebi kabiakadi bisangibua mu mifundu ya diambedi nansha, kadi kukokangana bidi bia lukonko diandamuna lukonko diandamuna bionso ebi nebijimine bikala nuenu bajule mifundu eyi. Nunku mifundu eyi mudi mifunda mu nkudimuinu wa King James ne mikuabu idi bafunde bimpe, badi balombibue bua bobu kuikalaku ne badi bikale bamba ne, bikala udi witabuja mutshima webe mujima, wewe neukumbane biebe. Yeye wakandamuna wakamuandamuna ne, ndi ngitabuja ne Yezu Kilisto udi Muana wa Nzambi. Tangila, yeye wakadi muena Yuda. Nunku Yezu Kilisto wakuamba ne, nubayishe, nubavuluke meyi au anyi? Udi ne, nubayishe malu onso ne bobo batumikile bionso bingakunuambila malu onso. Binuikala bansue nuenu nunuenze mikenji yanyi. Tuetue. Kudi bantu badi bamanye malu a mikenji ya Nzambi eyi baikale bayilengulule pashishe ne kababitabuje Yezu nku badi belangana meji ne badi mua kuenda bua kubenga kutumikila mikenji ya Nzambi. Bena Yuda bakadi ne mikenji kadi kabakadi ne mashiya nansha. Lelu tuetu tudi basue mashiya kadi katuena banange mikenji to, kabiena bikumbana nansha. Didi lutatu. Aba badi bikale batumikila mikenji ya Nzambi ne bikale ne ditabuja dia Yesu, abi ke bidi bikale mukanda wa Nzambi muikale utulomba ne eu udi muikale ekeleziya udi mu lumu luimpe. Bua tshinganyi Yesu Kilisto wakatufuila tuetu? Bualu bua tuetu tuakadi mu mibi, ne bidi bikale bileja bua ne yeye tuetu tuetu mpindieu tudi bikalangane balamate mu bu tuakabenga bubi. Bushuwa, bidi mushinga bikala wa kuitabuja ne Yezu Kilisto. Yeye wakandamuna, ndi ngitabuja ne Yezu Kilisto udi Muana wa Nzambi. Yeye kakadi mumanye mashi to, ke tshiakadi mushale wa kuitabujibua Mukalenge bu musungidi wende nkayende, wa kubatijibua ne bubidi bua bakupueka mu mayi ne bubidi buabo Filipo ne muntu mutungula ne yeye wakabatijibua mu Bienzedi muanda mukulu 31 mutungu 30 muanda mukulu. Mu malu a wonso mukanda wa Nzambi udi wakula bualu bua dibatiza ne badi bikale bakula bualu bua dibatiza dia kuinyibua mu mayi. Bituaye mu ekeleziya wa ntuadijilu anyi wa kumudilu bakadi bikale bia babatiza bina bantu mu mayi. Etshi tshikala ne mutshi mutshiamakane wa bena ku bana ba Byzantin ebi bikale miaba yabu ya kale yakadi bikale ne bina bia mayi a miaba yakadi babatiza mu makolo abu enkolo monso emu bienze mutshi mutshiamakane padi utuluka udi upeta ne mu nkolo emu mudi bina bia bungi bia miaba yakadi babatiza. Nunku tangilayi ekeleziya wa ntuadijilu kunyima kua Kilisto, bushuwa bobu bakadi bina bantu mu mayi. Tangilayi ntshimue tshia ku bia mushinga. Tangilayi etshi ku udi bena babi bena ku ditu ku luseke lua babi Byzantin, bobu badi bikalangane kuakadi miaba ya bakalenge babu ne ntendelelu yonso ya kale anyi bitanda bionso biakadi ne mabatiza. Tangila ebi mu tshipela, bobu bakadi ani ka muaba ka kubatiza kakese. Kadi bakaya anu ne muaba wa kubatijibua nansha muakadi mu tshipela. Ebi ekelezia wa bikondo bia kale udi muikale uleja mushindu wakadi babatiza mu tshikondo atshi. Nunku mu bikondo bia kumudilu bia mu ditunga dia Filipo, miaba yakadi babatiza. Tangilayi, nansha wewe mudiebeje bua kutangila bimpe bualu bua dibatiza dia kumiamina mayi nansha kulaba mayi pa mpala pa muana mutekete bua ne bilulu kudi kunyi apu wewe udi ne tshia kuya ku Lomo bua kuya kutangila malu aa bua ne nkudi mafumine nku badi bikale baleja ne nansha wewe muyi mu ntendelelu mikuabu ya kale kupita Lomo ne kusangana miaba ya mabatiza nanka tangila ku Kapadoka mu Tuluki mu muaba musoko musoko mua bena Kilisto nosangane muaba wakadi bena Kilisto kabidi binangana mu mayi ne bidi bikala dibatiza dia diuvua ntshia kutangila mu miaba misokome ne bikale babatijibua binyibua mu mayi. Tangila bimue bia bididimbi binene bia miaba ayi ku ntuadijilu mu tshitunga dia Lucie anyi Russie bakadi mukalenge Vladimir wa munene ne tshia kubatijibua mu ntendelelu munene mu misuku ya kale nku muaba eu wa kulua bena ditunga dia bena l'orthodoxe bobu ke badi bikale kabi batendelela kuneku eyi bidi bikale mundidimbi wa Yezu Kristo ubatijibua mu mayi mu ditunga dia bafike nku yeye udi muimane mu mayi mayi mapite too ne tshimono. Nku dibatiza dia bana ndifume kudi kunyi bikala mukanda wa Nzambi kena udiambila wamba bualu buadi ne wakulana bualu bua kuina mu mayi ne mukanda wa Nzambi udi wamba ne bikala wakuitabuja ne mutshima webe wonso wewe udi mua Muana mukese udi mua kukudimuna mutshima wende mujima kuitabuja kuangata dipangadika mmuanyi ki mmuomu nganyi utu wangata dipangadika bua muana baledi bende mbatu bangata dipangadika bualu bua muana ne muana mukese kena mua kubueja nansha bualu mu mutu muende ne kena ukumbana. bua kuangata dipangadika bua kumanya mua kutapulula yeye baledi badi bangata muaba wende bualu bua dibuela dikulukulu badi bua kubuela mu dibaka anyi bua kusela anu wewe eu udi munda mua Kilisto nku mulume nansha mukaji udi ulua wa tshijila bua mulume nansha mukuabu bidi bisua kumvuija tshinganyi benu bana nebikale bobo ne dinyanu etshi mufundu muimpe mutambe mushindu mukuabo bituikala ntshia kutangila mu malu a bana bakese bua kubadisha ne kubakolesha ne manema abu onso ne bua kuangata dipangadika nkayabu badi bamba ne baledi badi babangatshila dipangadika Yezu Kilisto wakenza tshinganyi bua bualu bua bana bakese yeye wakababenesha yeye wakamba lekelayi bana bakese balue kundi ne yeye wakababenesha ne yeye wakakanyina bayidi bandi wakamba ne kanubakandiki bua bobu kabalu kundi nansha dibatiza edi dia bana batekete kadiena mukanda wa Nzambi to mbiluile mu ntendelelu ya kale mu Babulona bualu bua bana bakese kabevua baikale babafila mu bikondo bia kale. Talayi, kuvua kuikale ntendelelu mikuabu e, ya ivua bana bikale babatiza bana, kadi tshibungi tshia bavua bikale babalaba mayi anyi babamiamina mu bidimu nkama isambo mimane kupita kudi dibatiza dia bana dibuele. E, Nzambi an Janus yeye wakadi muledibue misangu ibidi ne bakadi mitu ibidi ke kuakadi mufumine yeye wakaledibua misangu ibidi ne bakadi bikale banta mayi mansantu ne bina muntu bangata kubajukila ku tshioshelu ne muendu anyi kapia balua batshiluisha mayi mansantu badi bikale bangata batemesha tupietu bangata ku tshialatala ne ku tshioshelu tshiabo balua baleja ne ebi bikala ni nzambi diba mbuele mu mayi muledibue kudi mukaji bua kuledibua kabidi mudi ulusa nku mupandishi anyi musungidi ke mushindu uvua malu a matuadije kuntu eku ne koku eku nkudi mayi mansantu maluile Mulawu wakadi kumuamba bua aba bonso bakabenga kudi bena kabewa tala bua ne muana eu wakakenga bua bualu buetu ikale ne tshia kubalondakaja bua kubela mulawu abele mulawu yeye wakafua bua bualu buetu eu udi muikale wakula bualu bua malu adi mabatiza mu mukanda wa bua dibatiza Lomo wa kubueja mabatiza a bana batekete bua bobu kupetangana ne masambila ne ntendelelu yabu ya bena diabulu anyi bampakano. Nudi mua kubona bualu ebu ke kudi biluile nkoko bualu bua mu ntendelelu ya bampakano nyuma muimpe nansha ulusa bobu badi bikale badi bikale tshintu tshimue nunku babikale bakula nyunyi wa nkutshi nunku babikale bakula bualu bua nzambi mukaji ne wewe mutangile biakane mu ntendelelu wa Lushifele yeye udi muikale mulume mukaji anyi tshilume tshikaji ne babikale bakula bualu bua nyunyi wa nkutshi bikale bamuleje ne nyunyi mukuabo bamba ne udi nyuma muimpe mbituakubala mu mikanda ya Bailey Alice nunku badi bikale bamba ne bionso ebi bidi bikale biambibua ne badi bikale muomumu tala baba ne nyuma muimpe wa kutata netu mu dibatiza emu yeye ikale ne tshia kubela mulawu. Nyuma muimpe wakakenga mu mukanda wa Nzambi pa bualu bua dibatiza anyi? Nansha, wakapueka bitalale bimpe nunku bimpe kudi Yesu. Nganyi wakadi ne tshia kukenga ne tshia kufua? Udi muikale ne Yesu Kilisto. Bushuwa dibatiza edi divua bikale bobu belonda divua mikale dibatiza dia tshianana, bibikale biakula bualu bua kufua kua nzambi yabu ya diabulu kabena bikale bakula bualu bua kufua kua Yezu Kilisto nansha. Nunku badi bikale bakula bualu bua bena Katolike bamba ne, wewe muikale uyisha bualu bua dibatiza bua bantu bakole ne uleje miaba idi biluilu. Ko bakula bualu bua Cardinal James Gibon badi bamba ne bidimu bia bungi bimane kupita buena Kilisto anu kusomba dibatiza diakadikale dienjibua mu dina dia mu mayi. Bushuwa, Lomo utu muikale witabuja bualu ebu bua ne kuinyibua mu mayi bivua bikale bienjibua, kadi. Katshia ku tshikondo tshia bidimu bipite bikondo siekele dikumi, nkamakama ya bidimu dikumi, bivua bikale bienzebua mu kabeya wa ngonga mu mushindu au, bua ne bidi bitekete bua ne kulabibua kudi kutekete kupita kuinyibua mu mayi. Ebi bidi ne diumvuija anyi? Bushuwa kabiena ne diumvuija nansha dimue. Yone kudi 3:3 udi wamba ne, bi Yesu wakamuambila ne, Bulelela, bulelela, ndi nkuambila ne, bikala muntu kayi muledibue tshiakabidi, kena mumanye mua kutangila bukalenge bua Nzambi. Bidi kufua ne kubika ke bidi bikale ne kufua. Dibatiza didi diumvuija kufua ne kubika. Nunku ebi mbitudi tuikalangana tupeta mu kubika kua Yezu Kilisto. Biakadi mu tshikondo tshidi konsile muenzeke mudimu tshia 311 kunyima kua Yezu Kilisto, biakubangabu kumiamina bantu mayi ne kubalaba mayi bitabujibue kudi bantu bonso bua ne bidi bifuanangane ne dinyibua dia mayi mu dibatiza. Etshi malu adi malule ku ntendelelu ya bampakano mabuele kakese kakese ne bibuele bisombe mu bantu ne bikala kanuena balonde malu aa nudi bedibue mulawu kudibu bobu. Nunku, mushindu wa muomumue mudi mayisha makuabu akabuela mu ntendelelu ya bena nkristo matuku aa. Tuteyayi mu ditunga dia Lomo bua kumona mushindu kayi uvua bikale benjibue. Badi bikale benza kaba kamue bua kupatula ntendelelu wabu wa mushindu wa muomumue wafikila ku tshikondo tshia muanjelo udi mukuate kapia eu mukuate tshimunyi ulua ukuluka, wakakuluka mene udi babikila ne Lushifele. Lomo udi mukale wenza malu adi akemesha a pa buawu a manene adi mikalangane etshi tshindidimbi tshia Mose tshienzeka kudi Mikayele. Badi bikale bamba bua ne eu yeye eu wakatangila wamba ne tshidi tshimpe ne yeye wakalua kuamba ne imana kunoko, tshiotshi katshiakimana nansha. Nanku biobio biakadi muyuki mule malu a mafi adi ba Pontifex Maximus, yeye udi muikale muantu muaba wa Yezu Kilisto, yeye eu mboba bamba ne yeye udi pankatshi pa diulu ne buloba, ne yeye kena Pontifex Maximus udi bikale bamba nansha yeye udi muikale Yezu Kilisto. Tangilayi mu ntendelelu yonso idi Lomo muikale ulombola ne bidi wangata butumbi ne bukalenge pa mutu. Badi bikale batuambila ne dibatiza dia bana batekete didi dikalangane dibueja muana mu tshitendelelu tshia bena kuitabuja mudi bikale bamba ne badi bikale basakidila bamba ne bidi bikale anu dipungila dipiadipia didi dikale dikanga anyi dilongolola diku dijima. Dibatiza didi dipangadika dia kuitabuja Yezu Kilisto bu Musungidi webe pa nkayebe, kuitabuja mikenji yandi, kuenza mikenji ya Nzambi ne kuitabuja ne kuanyisha ne tudi benji ba bubi ne tudi bikale tushipa mikenji ya Nzambi ku tshikondo tshionso, ne ditekemena dietu didi dia ne bubi ebu buikale ne tshia kujuka mu mashi a Muana wa Mukoko ne pashishe tuetu netuende mu dilua dibuakane palua Kilisto. Ke bushuwa mbobu abu. Nunku bana bakese anyi batekete kabena mua kuangata dipangadika edi nansha. Etshi tangilayi, etshi tshidi tshintu tshinupeta kaba kakese katu bikale babatiza bana kaba kakese kakuena muaba udi mua kuamba mu Efeso 4:5 Mukalenge umue udiku, ditabuja dimue, dibatiza dimue. Badi bamba nunku etu kali mabatiza bu munyi bua matuku aa. Tutangile mabatiza a kulua a bungi, malu a kulua a bungi a mabatiza. Bakuabu badi bikale bangata bantu bina mu mayi, bina mu mayi. Bakuabu badi bikale bobu kabayi babatiza to mu malu a onso, badi bikale anu bangata mayi kadi bikale bamiamina kabayi babatiza to. Bobo batu anu bamba ne, dibatiza diku anu dia nyuma, bina bantu mu mayi patupu, bina musangu umue, banga badi mua kuenda misangu isatu. Nku bionso ebi bakuabu badi ne mabatiza mashishilangane, banga bina misangu ya bungi mu dina dia Tatu, bina mu dina dia Muana, bina mu dina dia Nyuma Muimpe, ne bakuabu kabidi badiku badi bikale babatiza wabu mushindu bina mu mayi misangu muanda mutekete. Dibatiza kayi didi dikala ndia dilelela? Nunku badi bamba ne, Mukalenge umue, dibatiza dimue didiku, ne nyuma udi umue kabidi wa muomumue. Nunku badi bikale bua ne tuetu. Tupingane anu mu mukanda wa Nzambi ne muyishi mulelela udi muikale anu nganyi? Mukanda wa Nzambi udi tshia kutuyisha bulelela. Bua tshinganyi bantu batu basue kuangata mukanda wa Nzambi bolekte ku luseke bimpe kuulonda kuenza bidi bifundamu ne tuetu netuikale ne dibatiza dimue. Misangu bu munyi Yesu wakabatijibua anyi wakinyibua mu mayi musangu umue? Tangilayi, kudi muaba udi muikale wamba ne yeye wakainyibua misangu ibidi anyi? To, kabienaku nansha. Ebi bionso bivua bikale bikengela kuikale ne mushindu wa dibatiza umue. Mayisha onso a mukanda Nzambi adi mikale alejibua mu kulonda mushindu umue udi muikale muambibue. Bikala baleji ne tshiki njila, bikala munga muntu wamba ne kabieneku bijinga kuya kuaka ne bidi bikalangane bibi. Ntendelu ya bungi idi mikale malu matapuluke ku malu aa. Ebi mukanda Nzambi udi muikale wamba ne tuenze mushindu au. Ne biwikala wa kusangana ntendelelu wamba ne tuenzayi nunku anyi katuenji nunku, bushuwa nenuikale apu netupete Mukalenge umue, dibatiza dimue, Mukalenge umue. Bushuwa tuetu katuena tuenza malu ao nansha pa buloba apa nansha. Tutangile bualu bua dibatiza bidi bikale bimvuija tshinganyi mu Petelo wa kumudilu chapitre muisatu verset wa 21 mayi a kabidi adi tshimfuanyikiji tshia adi atusungila katataka kubatiza mene ke mbua divua dia manyanu a mubidi kadi bua dikeba dia muoyo mukese muimpe kudi Nzambi bua dibika dia Yesu Kilisto ku lufu. Nunku ke bidi bikale bituambibue muaba eu nunku. Tutangile paudi wikale ubatijibua udi wela meji bua tshinganyi? Udi umona bualu bua dibika dia Yezu ku lufu. Ntendelelu ya bena Kilisto ya bungi badi bikale bamba ne tuetu katuena bikale kabidi tuvuluka eh, dibika dia Kilisto. Badi bamba ne anu mu kulama kua dituku dia mpatukilu wa lumingu anyi dituku dia kumudilu dia lumingu kabiena mukanda Nzambi nansha. Yezu Kilisto wakabika bualu bua kuakula bualu bua dibatiza anyi? Bushuwa dibatiza mukanda Nzambi udi muikale utuambila bua ne bualu bua mushinga ebu udi wamba ne nuenu nuakabatijibua nuakabika ne nudi babatijibua mu Yezu Kilisto. Yesu Kilisto wakabatijibua mujima bualu bua yeye wakenza bua ne tuetu tuvuluke bualu bumue ke bua tshinganyi yeye wakitabujibua bua yeye asukule bayidi bandi ku makasa abi biakadi wamba ne panuikala nuenza malu bikondo bionso nuikala nuenza bua kumvuluka Apu udi wamba bualu bua kuenza bionso bia kutuambilaye, udi wamba ne nenubeneshibue binuikale ne tshia kuenza malu eu. Kunku kuoshana kua mayi ku makasa kudi kapese ka dibatiza Yezu wakatushilabi kabidi ne kuledibua kua tshia kabidi mudi Yezu Kilisto muikale utuleja. Bushuwa, udi muikale utangila wamba ne wangata malu a manyanu kunoku kuaka ne kuikala mu buobumue ne wewe bua kudia diampa kunua mashi a Yezu Kilisto. Mukanda Nzambi udi uleja ne tuetu netuenze bualu ebu. Badi bamba ne binuamanya malu aa nenuikale ne disanka binuaenza. Nunku bakuabu kabatu benza malu aa nansha, bakuabu badi bikale baenza. Yesu wakamuambila ne, Bulelela, bulelela, ndi nkuambila ne, bikala muntu kayi muledibue kudi mayi ne kudi nyuma, yeye kena mumanye mua kubuela mu bukalenge bua Nzambi. Yone isatu kudi itanu. Kadi eu wakadi ku mutshi mutshiamakane, yeye wakabuela mu diulu anyi? Nabuele mu diulu anyi? Wakabatijibua anyi? Kadi bua tshinganyi mufundu eu udi wamba ne, wamba udi muakale mulelela anyi? Udi wamba ne, bikala wewe kuakapeta jesi edi yepowa Nzambi natangile mutshima natangile ngelelu webe wa meji ne bikala udi mumanyi kadi kuyi muenze to. Nunku mukanda wa Nzambi au udi wamba ne atshi bubi padi mumanyi bualu bulelela kuyi mubuenze to. Kupanga kumanya kua mukanda wa Nzambi anyi bualu bua Nzambi bimpe bua tuetu tuenze malu a onso bulelela bulelela ndi nkuambila ne bikala muntu kayi muledibue kudi mayi bimpe kuledibua paudi muikale ne makanda a kufikila mfika ledibue kudi mayi kudi muledibue kudi nyuma nyuma kayiku kuadia kumanya bualu nansha bumue nansha kuadia kubuela bukalenge bua mu diulu nansha. Tangilabi malu akadi menzeke mu tshikondo tshiakalua dishintuluka edi. Ko badi bikale bamba ne, bobo. Bakumvua mayisha a bapostolo ne buakadi Yezu Kilisto mufu ku mutshi mutshiamakane. Nunku bo bakamba ne, Netuenze tshinyi? Petelo wakabambila ne, Kudimunayi mitshima yenu, nubatijibue mu dina dia Yesu Kilisto. Wakamba ne, Nuakadi nuyila mu njila eu, yilayi mpindieu mu mukuabo. Nuakadi bushipi bua mikenji, luayi mpindieu mu njila udi muakane. Ne bonso buenu nubatije mu dina dia Yesu Kilisto bua mibi yenu, nunku nenuangate kupa kua Nyuma Muimpe. Mukanda wa Bienzedi mutuakubala nunku bualu bukuabu budi bua ne Yezu Kilisto wakadi Mashiya, eu wakadi bobo bapopele ku mutshi mutshiamakane, bobo bakashipa mikenji, bakashipa bualu bua mukenji wa Nzambi udi wamba ne kushipi muntu, kadi bobo bakashipa muntu. Ke bua tshinyi bivua bikengela bakudimune mitshima ne bitabuje Yezu Kilisto mu Bienzedi ibidi 30 muanda mutekete 30 muanda mukulu ne bua babatijibue. Kudi 20 a Bienzedi chapitre muibidi mulayi wa bualu ebu udi ne, nukudimune mibi yenu nuenu ne nuangate dipa dia nyuma muimpe. Nunku mulayi eu udi bua bualu ebu kunudi ne kudi bana benu balele ne kudi bonso badi kule, kudi bonso mene babikila Mukalenge Nzambi wetu kudiye. Bantu bakuabo badi bamba ne mifundu eyi idi yamba ne bimpe bua nuenu nubatize bana batekete, kabiena biambe nunku nansha. Pamana paudi witabuja Yezu Kilisto, wewe udi mubeneshibue bilondeshile dipungila dikulukulu, bualu bua bikondo mene kupita bia bungi Yepowa Nzambi neangate dipangadika bua bualu buebe, ne wewe kabidi nuikale ne tshia kuamba bua ne Yepowa Nzambi alu kuudi, yeye mene neakulame ne neikale ntshiakuatshia ne neupete dipa dia nyuma muimpe. Bushuwa, bikale wakubatijibua ne wakupeta dipa dia pa buadi kumpala kua bualu ebu, wewe neikale ntshiakubikidibua kudi nyuma muimpe ukulombola. Kadi mu dibatiza diebe pawadi upete dipa dia nyuma muimpe, bualu bua mulayi eu udi buenu, bua bana benu ne bantu bonso, bualu bua bonso buenu badi bikala ne mu nuenue aba bonso badi bikala anu kule, bonso badi wa tshiendelele mubikile bikale mu tshikondo tshionso. Musambu wa kumudilu 15 22 badi bamba ne kutumikila kudi kutambe eh, malu mulambu wa kosha. Epo Nzambi padi wamba ne tuetu tuinyibue mu mayi tubatijibue mbualu bua mushinga. Efeso inayi 11 kudi 13 badi bamba ne yeye wakapa bakuabu bua kuikala bapostolo ne bakuabu bua kuikala baprofete ne bakuabu bua kuikala batangidiki ne bakuabu bua kuikala bampasi ne bakuabu bua kuikala bayishi ne bua kulengeshabo bansantu tshishiku bua bobo benze mudimu wa kukuatshisha bakuabu bua kudiundishibua ekeleziya udi mubidi wa Kilisto to ne patuapeta bonso buetu bobumue bua ditabuja ne bua kumanya kua Muana wa Nzambi to ne patuafika mu mulongo wa muntu mukole to ne ku luidi lua dikola didi mu tshiwidi tshia Kilisto. Yeye Kilisto tshidi utupesha ntshinganyi? Udi mutupeshe mapa onso bua kuenza mudimu bua kumona mua kuambuluisha ekeleziya. Muntu yonso udi ne dipa didi tshia kupeta Nansha muntu wa mushadile bikole, yeye udi ne tshia kupeta dipa, bua ne yeye neikale udi umona nansha udi umona ne kena ukumana to. Bonso buabu nebikale ne tshia kuikala bakumbane bua kupeta dipa, bualu bua bobu popamue nebikale ne makanda ne balue bantu banene munda mua ekeleziya. Yeye bakuabu badi ne makanda a musukulo kuondopa, banga badi ne mapa a mashishilangane. Nganyi udi mutambe mukuabo? Eu udi udi muikale wenza bua ne eu alu kumvua ajuka ku nzubu alu to ne ku nzubu wa Nzambi. Eu udi wamba lumu luimpe. Nganyi udi mupite mukuabo? Kenaku to. Kakuena udi mupite mukuabo nansha. Nganyi udi wamba ne meme tshiena bualu ne mukuenu anyi? Badi bamba ne Banaba wakadi mumanyike bualu bua wakadi mudipuekeshe, bualu wakadi wenza bua ne bantu bikale bimpe bitambe. Nunku bidi bikala ne mushinga mutangalaji wa lumu luimpe. Nunku bua kuikala nansha mpasata a mapa adi Yehowa Nzambi mupeshe muntu yonso bilondeshile mudi yeye musue bua ne bonso buetu tufike ku dimanya dia muomumue. Bidi bikale bitumvuija ne, bushuwa malu atu tumona pambelu adi mikale kaayi malelela nansha. Nunku. Tudi mua kuikala ne bantu bidimu bia bungi kuitabuja kudi ku dibatiza dimue ne ku nyuma udi umue Nzambi udi umue kabidi muomumue too ne bonso buetu mutuafika ku dimanya dia buntu bukole mulongo wa buntu bukole. Nunku bu mutudi ne mubidi muikale ne bitupa bia bungi, nansha bonso buetu tudi bobamue munda mua Kilisto. Nunku etshi tshikala ne ekeleziya. Nunku badi bikale baleja nunku, tuetu tudi mua kuikala bitupa bia bungi bia mubidi wa Kilisto. Nunku kudi nenuambe tshinganyi panuatangila bualu ebu ikala bulelela bumue, dibatiza dimue, Mukalenge umue, tudi mua kuikala bikale ne ditabuja dimue, tudi mua kuikala ne malu onso adi mikale aa adi ku aa anyi? Bituikala tuakuenza malu aa bushuwa, badi bikale bamba ne netuikale mu buobumue bikale bi bua ditabuja. Nansha bituikala nansha tuetu mushindu kayi, tudi mubidi umue mu Yesu Kilisto, tuetu tuikale bobamue. Tudi ne malu a mashishilangane bilondeshile ngasa udi mutupesha mu Lomo 24 kudi isambombo. Badi bamba ne mu dibatiza paudi ubuela mu Yesu Kilisto anyi mu mubidi wandi, yeye wakulua ne nyuma wewe udi ne makanda a kuenza malu adi Nzambi mukusunguile bua wewe kuenza. Tuetu tudi bamanyi ba bualu malu aa ne nyuma muimpe kabidi udi Nzambi mupe badi batumikila meyi andi. Mu Bienzedi itanu kudi 32 mbambe tshinganyi muaba eu? Badi bikale bamba ne aba badi bikale batumikila bantu aba mbapete dipa edi kudi nyuma muimpe anyi? To. Bidi bikengela bua ne wewe wikale ne butumikidi bua mikenji ya Nzambi. Wewe kuyi muenze nanku to, wewe mifundu eyi kayakukuambuluisha nansha ku bualu bumue nansha. Bimpe bua wewe wikale ne butumikidi bua mikenji ya Nzambi. Nunku mu mushindu mukuabo, muntu udi muikale ne e, muntu eu mutungula wakadi utumikila kadi kakadi mumanye mashi nansha. Lelu bikale tuetu tuakuitabuja Mukalenge wetu bu musungidi, mbimpe kabidi tuetu tumanye mua kumutumikila. Tangilayi, bionso ebi bidi ne mushinga munene ne mbikale mushinga ku ndekelu kua tshikondo, bualu bua kanuena ne tuetu bonso bakubatijibua mu Yesu Kilisto tuakabatijibua mu lufu luandi anyi? Ke tuakajikibua nandi ku dibatiza mu lufu, tuakadi bu bafu. Ebi bidi bikale biakula bualu bua lufu munda emu, lufu lua kubuela munda emu. Nunku bua tshinganyi wewe mubuele muamua mu mayi bakuine muelu ukoseka wakulua bu tshitalu wakufu. Nunku padi mpindieu bishala anu mundidimbi apu ki ndibatiza dilelela nansha. Meme meme mufue kufua kua mujike mufuishe muntu wa kale nzuka anu mungakadi muntu wa kale ki ndibatiza dilelela nansha. Kadi bikala meme ngakuyila mikenji ya Kilisto, ngakuyila bualu bua kubika kua Kilisto, apu kufua ne kubika kabiena ne diumvuija to. Meme bua meme mmanye mushindu kayi undi tshia kuikala mu buobumue ne Kilisto. Kanuena bamanye ne tuetu bakabatijibua ne Kilisto wakabatijibua nani mu lufu luandi anyi? Bualu bua bu mudi tuakalua bu mudi bantu bafu. Nudi bamanye bua ne bena musulmani batu bikale bamba ne etshi tshikalangane mayisha a tshianana, babala etshi bu mayisha a tshianana, bualu bua bionso badi bamba ne bidi anu bia kuaya kutua binu kuamba ne mukalenge umfue luse ujuka kulu bankuya wenza bubi. Nunku bikala udi muena kabeyongonga uya kudi labe bua kuya kutonda mibi yetu ne uya kupiana kabidi ku mibi yebe ayi kabidi. Nku uya kutonda mibi wenda anu wenza mushindu au uya kutonda ulua kutungunuka ne bubi abu ne bikala wewe udi mu bubi ebu ne wewe udi muikale upeta wamba ne malu a onso akamana kujuka wamba ne ki mbuena Kilisto nansha. Ki mbulelela mene to. Ba musulmani badi bikale bamba ne paudi wenza bubi wewe udi uya kufuta makuta, udi ufuta mushinga kampanda, kadi bikala udi muibi babamba ne wangata bakukosa diboko, nuikale udi muibe misangu ibidi babakosa diboko dikuabu mu matunga makuabu. Wewe wakumana kufikila ku kufuta kua biwakadi muenze ebi bidi anu bu difutu dia paudi ushipa mikenji. Nunku buena Kilisto kabena bobo mudibo babushiminyina bua ne budi tshianana to. Buena Kilisto bualu bua bantu batu banaya ne ngasa bua kushalabu benza bubi, benza malu akadibu benza diambedi, abu mbashimani bambi bulelela. Kadi buena Kilisto bulelela budi bukengela bua ne bikale tshibawu tshikaleku bua ne wewe wakufua wakujikibua ne wakujuka nandi mu dibatiza ku lufu. Mulomo isambombo isatu bu muakabika Kilisto ku bafu bua butumbi bua Tatu. Mpindieu badi bikale batuambila tshinganyi mu butoke bua mitshima ne mu lungenyi tuende mpindieu mu muoyo mupiamupia, katuenji mu muoyo wa kale nansha. Mu Lomo isambombo isatu tonko isambombo tudi ne tshia kupeta mpindieu dimanya dipiadipia dia Muana wa Nzambi, yeye wakamfuila ne ngakuyila malu onso adi yeye mundeje, ne ndi muitabuje bua ne meme ngakushipa mikenji ya Nzambi, ne ndi ngitabuja dipa dia lupandu, ne ngakubatijibua ne ngakujikibua nandi mu lukita mu mayi, bua kuamba ne pakafua Kilisto, bushuwa ba bungi bakadi bantu ba bungi munda mua dibatiza emu pakufua Yezu Kilisto, bonso aba bakalua kufua nandi. Nenku yeye padi muikale mujuke ku lufu, bushuwa bantu ba bungi bakubika kabidi nandi. Bushuwa Yehowa Nzambi udi muikale musue bua tuetu tusungule, tuetu patudi bamusue tusungule bua tuetu tuitabuje bualu ebu bunene bua kuinyibua mu mayi ne kufua ne kubika ne Kilisto, ne tuetu tupete muoyo wa mupiamupia, kuledibua tshiakabidi bapiabapia. Nansha bituikala tuakupeta muoyo mupiamupia, bushuwa tuetu tuakulombibua mpindieu bua kuenda mu buobumue ne Kilisto, ne Kilisto yeye wakalama mikenji ya Tatu wandi muomuani kamomo. Bikala tuetu kabidi mbambe ne tuetu kabidi tutumikile mikenji ya Nzambi, bushuwa kutumikila kudi bualu bua kumpala. Bantu ba bungi ki mbanange bua ne kuikale kutumikila to, bambe ne bionso bingenza bidi anu kuitabuja, ngitabuje ngakusungidibua. E, momo witabuje, kadi bulelela bikala kutumikila kakuenaku, udi tshianana, udi mushipi wa mikenji ya Nzambi. Ne bikala wakushipa mukenji umue, wewe wakulua mushipi wa mikenji yonso, ne wewe neulumbuluishibue ne mikenji, ne wewe kuadia kuikala ne muakuidi. Ne Yezu Kilisto wakuamba ne, bulelela bantu ne balume bamuambile ne, Mukalenge, tuakenza malu a bishima, tuakipata bademona mu dina diebe. Yezu Kilisto neabambile tshinganyi? Neabambile ne, bushuwa umukayi kundi, benji ba malu mabi, ntshiena munumanye nansha. Nunku yeye udi wakula bua udi wamba ne nuenu nua bakadi bashipa mikenji, wamba ne nuenu bakadi babenga mikenji, udi wamba ne jukayi, babamba ne kudi mayisha mangali mapatuka amba ne bikale kule ne mikenji ya Nzambi, bamba ne kuena mua kuikala ne bualu kampanda lupandu mu Kilisto ne kuyi ne dipetangana nende nansha. Bushuwa, yeye wakatufuila bua bualu kayi? Wakatufuila bua kutusungila, bua kuikala mu muoyo eu mupiamupia. Bimpe bua tuledibue tshiakabidi. Ndi musue kunuambila bualu bupiabupia. Bikale wakulua muena Kilisto ne bulelela wewe ulonda Yesu Kilisto mudiyi muende, bushuwa wakubatijibua ne wewe wakubika mu Kilisto ne munda muandi kabidi ne mu yeye, wewe udi wenda ne muoyo mupiamupia wa Kilisto ne kakuena muntu wikala ne tshia bakumanya nansha. Bawakadi nabo diambedi bamba ne, wewe wakulua munga mushindu, ne bamba ne, tuakukubenga, yaku kule netu. Bushuwa, nenku meme ndi nuambila bulelela, meme balunda banyi ba bungi ngakubajimija, batuakadi tuenda nabu, kadi pangakalua kubuela mu Kilisto, pangakubanga kulonda mikenji yandi, balunda banyi bonso bakandekela. Bushuwa, meme tshivua musue kunua kabidi nabu, tshivua musue kabidi kuenza nabu malu akadi benza, kavua musue kubala Diyi dia Nzambi, tshiakadi musue kuenza malu angakadi ngenza diambedi ne diku dianyi mene dijima. Bobo kabavua kabidi mua kummanya kabidi mene to. Muoyo mupiamupia wakabuela mu meme, ne mbimpe bua tuetu tuende mushindu eu. Bushuwa, wewe ulua ne balunda bapiabapia munda mua Kilisto, kufua ku muntu wetu wa kale bidi mushinga wa bungi. Kujikibua ne mibi yetu mu lukita lua mayi ne kubika ne Kilisto mu, kubika ne muoyo mupiamupia mu Kilisto. Ke bidi biambibue mu Kolinto muibidi tanu dikumi ne muanda mutekete bali nunku bikala muntu mu Kilisto yeye udi mufukibue mupiamupia mulu mupiamupia malu makulukulu akaya monayi akalua mapiamapia aa malu adi aleja dishintuluka imue misangu biobi bidi mua kutuala lutatu nansha ku nzubu nansha bikale umue wa kujuka munga kayi mulu kupatuka mu bualu abu muntu wakadi nende mbaye bua kale kena kumanya to mukaji ebe kayi kumanya to bikale wakula muntu mupiamupia wewe wakulua nganyi tshiena nkumanya to kadi muntu mupiamupia muntu mukuabu ntshinganyi tshia kukuluila ne misangu ya bungi ba bungi nebake mua kumanya kabadi kumanya nansha anu kutendelela ne kutamba kuindila buakane buonso. Tumanyayi bua bualu ebu bua ne, bantu ne mu butoke bua mitshima, bua ne malu a kale akumana kujuka, ke biakulua kumvuibua bimpe mu mukanda Nzambi, biakulua tshintu tshia tshianana. Tuetu katuikadi kabidi bapika ba bubi nansha kudi Lomo isambombo kudi isambombo. Yezu Kilisto wakajula malu a onso mabi. Muntu yonso udi tshiakutumikila mikenji ya Nzambi bidi bikala ne mu mukanda wa Nzambi bua ne tuetu tubilonde. Bintu ebi bidi ne tshia kuleja bua ne tulekele bubi, katuena mua kubienza ku makanda etu to, anu bituikale tuetu kubuela mu Kilisto. Kadi meme ndi ne tshia kulekela buivi, ndi ne tshia kulekela kushima, tshia kulekela malu a mafi onso, kulekela malu onso angakadi ngenza diambedi, kutangila muaba mupiamupia ne kuenda mu ngendelu mupiamupia. Tangila bimpe bua tuetu tudi mbanyi bua ne tuakulekela bubi. Wewe musu kulekela bubi, bimpe bua ne umanye bua ne bubi budi buikala ne tshinganyi. Nunku mu mikenji ke mudi ntshia kumanya bubi bua ne budi ku mudi mukanda wa Nzambi muamba. Nunku babamba ne bikala meme nyifua mbu mimpe bua manya mikenji mudibi bikengedibua. Nunku tudi bikala ne bualu bukuabu bua kenza nsongalume eu muntu mutungula kadi tuetu yeye wakadi manya mikenji kadi manya Kilisto, tuetu manya Kilisto katuena manya mikenji. Mbimpe bua tuetu tuangate bionso bibidi. Badi bamba ne bafue mu bubi, kadi tuetu tudi ne tshia kuikala mpindieu bua kuitabuja Yezu Kilisto. Patudi tuya mu mayi, tudi tulua bantu bapiabapia, bantu bapiabapia tu tubalakana tulua bantu bapiabapia. Tala bikale udi ne mashinyi mapiamapia, badi bikale bamba munyi? Babamba ne udi usumba mashinyi mapiamapia udi ne tshia kusumba bua kuenda, udi utangila kantu kakese kafunda kuaka ne wamba munyi? Bazopo apa etshi ntshinganyi kua mumane kuikala bidimu bia bungi mumane kuenda, e ntshinganyi? Kunyima kua bidimu bimane kupita bia bungi, udi wela meji ne nebikale mushindu kayi? Nuikale uvuluka bualu ebu, ka bualu kakese, nuikale uvuluka bidi bifuanangana, bidi bikala mashinyi mapiamapia ne mbubi kayi muakala ku mashinyi au. Nunku ne bikala udi wendesha mu njila tala mpindieu apa si mbimueneka bipiabipia tshipiatshipia tshipiatshipia muntu mujima mulu mupiamupia malu onso mabi a kale akaena ne tshia kushalaku kabidi nansha. Wewe wimana kumpala kua Nzambi bu kutu muanji kuenza bubi nansha. Mu Ngalatiya badi bikala bamba ne nakashipibua ku mutshi mutshiamakane ne Kilisto, nunku kai meme kabidi udi ne muoyo, kadi Kilisto udi muoyo munda muanyi, ne muoyo undi nawu mu mubidi katataka ndi nawu mu ditabuja dia Muana wa Nzambi wakananga wakadifila bua bualu buanyi, ka meme to, kadi Muana wa Nzambi udi ne makanda bua ne yeye udi unkuatshisha. Nunku muoyo mupiamupia udi mu meme munda mua Kilisto Muana wa Nzambi. Nunku yeye wakananga ne wakadifila bua bualu buanyi. Mu mukanda wa Ngalatiya ibidi kudi 20 ebi mbualu buimpe butambe busheme. Nunku meme ntshiena muikale ne mundidimbi wa Kilisto nansha bu muikale undombola mudi ulombola tshintu tshia tshianana to. To wamba ne meme ndi nkuenzeja bu muudi musu nunku eu to mudi muana wa bitetela to. Nunku tshikondo tshionso tshiamba diabolo ne bua tshinganyi wewe udi muikale wenza nunku, meme mona meme tshingakupesha yeye udi muikale ne malu a manyanu a bungi, meme ndi mulonde ndi musue kulonda Kilisto. Dibatiza didi kadileja kufua. kujikibua ne kubika kua Kilisto. Nunku mu mushindu muibidi bidi bikale bileja mudi bua kufua ne kujikibua kua muntu wa kale wa bubi. Ne bualu buisatu bidi bikale bileja dibika mu dilua dia muntu mupiamupia mu muoyo wetu mu Yezu Kilisto. Ne bualu buinayi bidi bikale bileja kuoshibua kutuma kule kua bubi mu Bienzedi 22 kudi 16 eku kudi kuikale kulua bapiabapia mu bubi kubulekela. Ebi bikale ne mundidimbi tshikondo tshidi muikale ujuka, ntshinganyi tshiakuenzekela Yesu? Badi bamba ne, nyunyi wakapueka, nyunyi wa nkutshi. Nunku paudi wewe kabidi ulua muntu mupiamupia mu Yezu Kilisto, apu bushuwa udi upeta dipa dia nyuma. Nansha biobi bikale bualu bua mushindu kayi bukuluile, nudi bamanye kudi bantu ba bungi basomba mu ntempelo bela meji nunku eu tshiabu tshilumbu tshidi mushindu kayi, bamba ne, meme tshiena ne bualu, bamba ne, kakuetu nansha butu buanji kunduila. Bungi mua kuela meji bua ne butu bukabunduile bua ne bikala wewe kuena muende ne Kilisto, wewe nusombe nende anyi? Bantu ba bungi badi bikale benzela mapa abu ne kabamanye ne utu matuku onso wenzela dipa diende to. Nku mu Mata Mako 16 ku 16 witabuja wabatijibua nebamusungile, wapidia nebamupishe. Kuitabuja kudi kuikale kuamba malu onso adi muaba eu. Nunku bushuwa bikala wakuitabuja ne mutshima webe wonso, wewe udi ukumbana mu bienzedi muanda mukulu kudi 20 netuenze tshinganyi? Petelo wakamba ne, kudimunayi mitshima yenu ne oshayi mibidi yenu mayi mu dibatiza, muntu yonso abatije mu dina dia Yesu Kilisto bualu bua mibi yenu, nunku nenuangate kupa kua Nyuma Muimpe, nuenu nenulue bantu bapiabapia. Ne aba badi bikale bakuitabuja mayisha andi, ne bobo bakabatijibua. Nenku kudi bakuabo bakabenga kuitabuja mayisha ende badiku anyi? Eyowa. Ne bantu batu ku binunu, bis, binunu bisatu bobo bakitabuja mu Bienzedi ibidi 41, ne bantu dituku adi bantu 300 bakadikungija baka nabo bakudimuna mutshima yabo. Kudi malu adi kuaka baleja kuaka ma, malu manene a mabatiza bantu mbaya binunu ne binunu ne mbombo bua kubatijibua ku mayi a Yadene. Ne ndi ngela meji ne bikalabu mua kumanya diumvuija dimpe dia bualu ebu, nenku bobu bikale bua bualu bua dibatiza edi, bidi bualu bua dinyibua dia mu mayi mu mukanda wa Nzambi. Ke bua tshinyi bindidi ba dituku dia muanda mutekete batu bitabuja dibatiza dia kuinyibua mu mayi, ne bikalabi benza mushindu au minga miaba kabidi bia kubatiza bantu mu mayi bua kukolesha kabidi tuakule bua ditabuja dietu. Eu udi nsongakaji udi ubatijibua. Nunku badi bikale bamba ne, nansha bena kabeya badi bikale bamba ne, badi bikale bamba ne, bidi bikole bua kuenza bualu ebu. Kadi Kilisto, meme ngakukema bikole wakuamba nunku, ngakuangata tshididimbi etshi mu ditunga dia Allemagne, udi muana wa bakaji ubatijibua, ne nudi bikale numona tshinganyi? Tangilayi dibue. Nunku eku bua kuya mu mayi kupueka mbualu bukese. Etshi dinyota mikole ya kubatijibua bulelela. Tutangile mpindieu bidia bia lupandu. Bualu bua kumudilu kuitabuja mu Lomo 3:23, kuitabuja mulambu wa Yesu Kilisto, kuitabuja bua ne yeye udi njila bulelela ne muoyo, Bienzedi 16:31, kuitaba ne yeye ke njila ne Bualu buisatu, kutonda mibi mu Yone wa kumudilu chapitre wa kumudilu verse wa tshitema ne kuangata dipangadika mu Buakabuluibua isatu kudi 20. Mbimpe bua tuetu kulonda bitupa ebi bionso. Mu Lomo 3:23 badi bamba ne, bantu bonso bakenza bubi ne bakapanga mua kumona butumbi bua Nzambi. Muntu yonso wakenza bubi, ke bua tshinganyi muntu yonso mbimpe bua aledibue tshiakabidi bua yeye kubuela mu bukalenge bua mu diulu. Bimpe bua wewe ulu muntu mupiamupia, muntu udi ulua bua kufibuela kabidi mu dipetangana, mbimpe bua uledibue tshiakabidi. Bonso buetu bantu bonso tuakenza bubi. Yo Bienzedi 13:31 bakamana itabuja Mukalenge Yesu ne usungidibue ne ba mu nzubu muebe. Etshi mudi bikale bambe kabidi apa nku wewe ne bonso baudi nabu ne usungidibue. Kuitabuja kudi kuikale kubuikila bana kuakane bantu bonso tshia kuitabuja. Ne mu Yona wa kumudilu chapitre wa kumudilu mvese wa tshitema badi bikale bamba ne, bituatonda mibi yetu, yeye udi wa kueyemenyibua, udi ne buakane bua kubuikilila mibi yetu ne bua kutulengeja ku malu mabi onso. Nunku meme ndi muangate dibatiza ntshi mutonde, meme ne mmone mua kulua muakane mushindu kayi? Bua kabulu bua isatu kudi 20, tangila ndi muimane ku tshibi, ndi nkokolaku. Biumvua muntu diyi dianyi ne udi ungunzulula tshibi, nembuele kudiye, nenje nandi bidia ne yeye neadie nanyi. Nku katu wenzeja muntu ku makanda to, Yehowa Nzambi wetu yeye utu muikale uya ne bintu anu mudi muntu munange mu bitekete. Biwikala wewe witabuje bimpe, witabuje dibikila, ukangule tshibi, yeye neabuele kuebe. Tutale katataka. Dibatiza didi diumvuija tshinganyi? Kulua, kulua muntu wa pa buende munda mua ntedelu wa bena Kilisto anyi? Tutale bushuwa, bualu bua mu nyuma umue bonso buetu tuakabatijibua mu mubidi umue, ne tudi bena Yuda anyi bena Jeliko, nyuma udi umue, tuakabatijibua mu nyuma umue mu mubidi umue. Nansha muena Yuda anyi bena Gelika anyi bapika anyi badishikamine, tangilayi, diyi edi dia bena Yuda bavua bikale bakula bua tshikondo tshia bantu ba kale. Bobo bakadi bamueneka bu bena Yuda, buonso buetu bakatunuisha nyuma umue. Mu Kolinto wa kumudilu chapitre wa 12 13 tudi ne bulelela budi anu buikale bumue. Nunku Mukalenge wakusakidila aba bonso bakadi bakudimuka mitshima kudiye mu bienzedi bidi kudi 45 bikala udi muitabuje dibatiza witabuje Yezu Kilisto bu musungidi webe nkayende nkayebe ne ubatijibua ubuela mu mubidi wa Kilisto bushuwa tshikondo atshi wewe neulue muana wa Nzambi nebileje malu onso Bualu bua buonso buetu tuakabatijibua mu nyuma umue ne mu mibidi bumue mu mubidi umue. Mu Kolinto wa kumudilu dikumi ne ibidi kudi muisa ne yeye udi muikale mutu wa ekeleziya, mubidi wa ekeleziya udi muikale anu mutu. Nku kuinyibua mu mayi bidi bikale anu muntu pa nkayende, bidi bikale anu biumvuija tshinganyi? Biamba ne wewe wakulua mubidi wa Kilisto, tshimue tshia ku bitupa biende. Netuambe tshinganyi bua kubatijibua anyi dibatijibua dibidi? Dibatiza edi anyi divua dikale dipetangana ne mukanda wa Nzambi, tudi ne tshia kuenza tshinganyi? Bidi bikengela kubatijibua kabidi anyi? Tutalebi mu Bienzedi dikumi tshitema kudi wa ku dikumi ne kudi muitanu kudi Pakafikaye ku Efeso, yeye wakabambila, wakamumane kupita mu nseke ya ku mikuna, wakasangana mu bayidi bakuabu bakabakonka ne, Nuakangata Nyuma Muimpe panuakitabuja anyi? Nudi bamanye bualu bua Nyuma Muimpe ne udiku anyi? Nuenu nuakangata dibatiza, bakanubatiza mu dibatiza kayi? Bakamba ne, mu dibatiza dia Yone. Nunku Paulo wakamba ne, Yone wakabatiza ubatiza bantu bua dibatiza dia kudimuna kua mitshima, wambila bantu ne, mbimpe bua nuenu kuitabuja ulualua ku nyima kuanyi. Kadi mu dibatiza dia Yezu nunuata makanda a kuya kuyisha Kilisto. Yone wakadi ubatiza bantu ne dibatiza dia kudimuna dia mitshima, wambila bantu ne, mbimpe bia nuenu kuitabuja ulualua kunyima kuanyi, au Yesu mene. Pakumvuabo diyi edi, bakabatijibua mu dina dia, dia, dia Mukalenge Yesu. Mukanda wa Bienzedi dikumi tshitema kudi mvese wa kumudilu kudi tonu kudi muitanu. Batendeledi bakuabu badi bikale bamba ne, mbimpe bua tuetue tubatijibua anu mu dina dia Mukalenge Yesu nkayandi, bualu bua yeye mua kuamba bakuamba ne, nubabatize mu dina dia Tatu, dia Muana, dia Nyuma Muimpe, mua kuamba Yesu yeye nkayandi. Etshi tshidi tshikala ne tshitupa tshinene tshiudi ntshia kumvua bua ne mashi ya nganyi. Kadi bikale wewe wakubatijibua, wakubatijibua mu bukumbanyi bua bunzambi, kubatijibua ne katupa ka bunzambi to, udi ne tshia kubatijibua ne bunzambi buonso, Kilisto nkayandi to. Mimpe bua wewe Kilisto ne Tatu badi mushindu kayi? Badi bikale bamue. Kuena mua kubatijibua mumue ubenga kubatijibua mukuabu to, kabiena mua kuenjibua nansha. Nunku dibatiza dia kuinyibua mu mayi, kubatijibua eku. kudi kuikale kulombibua we musukulua kua musangu ibidi mbimpe bua bikala kuena mutuishibue udi upingana kunyima. Ke bua tshinyi bindidi ba dituku dia bindidi ba dituku dia muanda mutekete badi bamanyi bualu bua dibatiza dibidi badi bakubatiza ne apu ubangisha kulonda mikenji mipiamipia uya wamba lumu lua Nzambi muikale ne ditabuja dia Yesu. Kadi bikala wakumona bua ne bidi bikale bimpe bua kubatijibua musangu muibidi, mbushuwa dibatiza adi didi dikale kadi dikandika mu mukanda wa Nzambi nansha. Yepowa Nzambi utu wenza malu ende bilondeshile ntendelelu ekeleziya bienzedi kudi tshitema isambombo. Kadi bika ubuele mu musoko, aa malu manene nebakuambile bualu buudi nabu mbua kuenza. Nku meme ndi mua kuenza tshinganyi? Dipangadika mu njila wa ku Damaseke, yeye wakangata dipangadika, wakamona tshikena kumona ne wakamona ne Yezu Kilisto ne wakatuishibua ne yeye uvua mushipi wa mikenji, bualu bua uvua muikale ukengesha Kilisto padiye muikale utatshisha bamuitabuji, ne yeye wakakudimuna mutshima wakuamba ne ngenze tshinganyi? Wakuamba ne Paulo, tangila, meme ngakamba bua ne wewe wikale muyishi wa ba bisamba bia bende, uyi miaba yonso ya buloba bujima uyishe lumu luimpe luanyi meme Yesu Kilisto. Bualu bua nunku kabuvua buanji kufika to, kabuvua buanji kufika nansha. Ke bua tshinganyi tshiotshi etshi tshiakafika ne Paulo bakamuambila ne, juka yaku mu musoko ne bakuambile tshiudi ntshia kuenza. Ebu mbualu bua tshishima Yepowa Nzambi utu muikale wenzela malu anu mu yeye. Yeye utu muikale ulombola bantu, yeye utu ubadisha, ne yeye kabidi ku nshikidilu kua malu onso yeye neabalombole mu mubidi kabidi mu mubidi wandi. Nunku mu tshitema dikumi ne muanda mutekete mu bienza biandi, Ananiya wakaya biandi, wakabuela mu nzubu, wakamulenga tshianza Wakamuambila ne, Muanetu Shaula, Mukalenge Yesu wakamueneka kuudi pakadi ulua mu njila, wakuntuma bua wewe kutabala ne bua wewe kuula tente ne nyuma muimpe. Aa meyi akadi Ananiya mumuambile mu Bienzedi tshitema kudi 18. E, mufundu wa mushinga mukole Yepowa Nzambi udi muikale upatula bantu, kena angata bantu ba miaba mile to, utu ubabueja anu kudiye bua kubambila tshidibu ne tshia kuenza. Bushuwa, etshi mapangadika manene adi Nzambi wenza adi muntu mua kuenza bua kukoleshibua mu nyuma ne kuya kumpala. Mu Buakabuluibua bua 14 kudi 12, eku nkutantamana kua bansanto badi batumikila mikenji ya Nzambi ne ditabuja dia Yesu. Bushuwa, ku tshikondo tshia ndekelu, Yepowa Nzambi nealue, neatume bantu balua kuyisha, kabiyi anu bayisha bualu bua dinyibua dia mu mayi to, kadi anu bua Kilisto badi bayisha, biyisha malu wonso a mikenji adi matangile kabidi mikenji ya Kilisto. Bu muakadi Yezu Kilisto mufile tshilejelu mu malu onso, bobo kabidi badi ne tshia kufila tshilejelu mu malu a onso. Bekala Kilisto muambe ne, ngakunuleja tshilejelu bua nuenu nuikale nuoshana ku makasa, ngakunushila mundimbi. Ekelezia idi ne tshia kukala wenza kabidi mushindu wa muomumue. Bikala Kilisto wamba ne, binuikala bantu nuenze mikenji yanyi, ekelezia udi kabidi ne tshia kutumikila mikenji yandi. Mulelela anyi? Come on. Bushuwa Mbimpe bua bualu ne bualu buikale ntshia kuenjibua ne buikale mu dipetangana ne Diyi dia Nzambi. Bushuwa, bikalabi kabiyi nanku, api malu adi tshianana. Nunku tutangile lumu lua banjelu basatu badi bikale ekeleziya umue pa buloba bujima ebu udi uyisha anu bualu bua lumu lua banjelu basatu. Ngumu ya banjelu basatu kakutu ekeleziya mukuabu to. Udi mua kukeba buloba bujima kakuena ntendelelu nansha umue udi uyisha kudi diba dipatukila nansha dibuela kudi anu ekeleziya umue utuyisha ngumu ya banjelu basatu. Yone dikumi kudi 16 ndi ne mikoko mikuabu idi kayiyi ya mu lupangu elu bundi nabo mbua kulua nayi neyumvue diyi dianyi neilu tshisumbu tshimue ne mulami umue. Yone dikumi 16 Yepowa Nzambi neatuale bantu bonso buloba bujima bua kuangatabu dipangadika. Bantu bonso nebangate mapangadika bua tshinganyi? Malu onso a malu angakunuyisha bua kuamba ne, bikala kanuyi batendele ba dituku dia muana mutete, ntshiena muambe ne nunujimina to. Ngakuamba nunku, ngakuamba nunteleje, ngakuamba ne bantu ba Nzambi badi mu ntendelelu bionso anyi mu maekeleziya onso, kadi Yepowa Nzambi nake bua muntu yonso amanye. Amanye bulelela ne Yehowa Nzambi udi wamba ne, Sungula, sungula tshilejelu tshia nyama wa luonji anyi anyi udi usungula uh, tshimanyinu tshia Nzambi. Nunku anyi udi wangata tshimanyinu tshia nyama wa luonji anyi udi wangata tshitampi tshia Nzambi. Ne tuetu tuakafila diyisha dinene pa bualu ebu, bualu bua tshitampi tshia Nzambi tshitshikala ne nsabatu, tshitshikala ne kutumikila ne kulonda kua mikenji mu kabujima kayi. Ne mikoko neyumvue diyi yoyo muvua mushindu umue nansha mukuabu. Mu Yone 11 mutekete udi wamba ne, tshiena ndombela aba nkayabu, kadi ndi ndombela kabidi badi bangitabuja bua diyi diabu, bua bonso buabu bikale bamue. Tatu, bu muudi munda muanyi ne meme munda muebe, bobo kabidi bikale munda muetu, bua ba pa buloba bitabuje ne wewe wakuntuma. Ebi bidi mikale mu Yone dikumi muanda mutekete 21 kudi 21. Udi wamba ne, ntshiena ndombela bua ba pa buloba to, ndi ndombela aba badi bikale bantumikila anyi balua kuntumikila. Tutale mpindieu bua ne meme ndi mumanye malu, tuakuyila malu a bungi ne muakadi bileja mu tshikondo tshia kale ne bikale mushindu wa muomumue mu tshikondo tshietu etshi. Kadi ndi musue kunuambila bualu bumue kudi bantu balu bakese, bantu banyane, bantu bapueka, ne ebi mbualu bulelela, ne bikala uyisha bulelela buonso bua kuitabuja Yezu bu Mukalenge Musungidi pa nkayetu, mbimpe bua bantu ba bungi ne bikale babenga, mbasue bua wewe uyishe malu adi kaayi abatatshisha nansha. Nunku muntu mukuabo udi muikale ne meji wamba ne, etshi ndiyisha dikole dipapakane, ndi musue bua ne nuenue, ndi musue bua nuenue nulekele muntu wa kale eu numujike. Meme tshiena mua kulama nansha kakese kandi, meme ndi musue bua ne ngikale mu buobumue ne dipetangana ne mikenji dikumi. Ndi musue bua momu ngenzi nunku eu. Etshi diyisha dikole mudi bakuabu bamba. Etshi tshidi tshikale tshilomba bia bungi, malu a bungi bua bualu ebu. Yone 6 kudi 80 bayidi bandi ba bungi pakumvua diyi edi bakamba ne, diyi edi didi dikole, udi mumanye mua kuditabuja nganyi? Kudi Yone 6 36 bayidi bandi ba bungi bakapingana ku malu abo a diambedi bualu bua diyi edi, kabakenda nandi kabidi. Tuakumona bualu bua mushindu wa muomumue buakamueneka kabidi kunoko. Ku 6 kudi 98 Yesu wakakonka bayidi 12 ne, nuenu kabidi kanuena basue kuya anyi? Bobo bakandamuna mushindu kayi? Mu Yone 6 80 mukulu Simone Petelo wakamukudimuna ne, Mukalenge, netuye kudi nganyi? Wewe udi ne meyi a muoyo wa tshiendelele. Nunku bushuwa bikale bulelela budi bumue, bulelela abu buikale njila ne buikale muoyo, bushuwa bidi bikale bitufikisha kudi Kristo ne Yezu Kristo udi ututuala ku ditumikila, apu kakuena njila mukuabo nansha. Ne patudi tuimana kumpala kua dipangadika bua kuenza ne ndi ngenza nunku, ndi ngenza nunku, bingasua kupeta muoyo, meme ndi nsua kuangata didi tshimpe, ne bikala ndi mumanye bulelela ntshinyi buenza atshi tshiakulua bubi, mbimpe bua ne meme ngangate dipangadika. Ne bakuabo badi bikale bamba ne, malu a bungi andi ngenza ntshiena mumvue to, ntshiena mua kuangata dipangadika to, kakuena malu a bungi andi mumvue muaba eu to. Wewe neulekele njila au tshikondo kayi? Iyo misangu bua kashidi. Meme ntshiadi akukumbana to. Nunku meme ndi muikale nyila bua bikondo bitshidi bilua kumpala bua muoyo wanyi wa tshiendelele. Tutale mudi mukanda wa Nzambi wamba mu Misambu 61 kudi 11, munya utu watema bua bantu bakane mu buloba, disanka didi dikunyinamu bua badi bakane mu mitshima yabo. Tuetu tuakadi popamue mu mayisha aa, tuakadi muaba umue too ne katataka, nudi bikala ne muaba eu, ne meme ndi mumanye ne nuakusanka ne butoke ebu. Misambu 112 kudi mvese muinayi udi wamba ne, munya udi umueneka mu midima bua kutemena bantu bakane. Numbamone bua ne bionso bidi bikala ne muaba umue kudi nkonko ya bungi bua tshinganyi ebi, bua tshinganyi biabia. Nunku ebi bidi bikale mushindu mukuabu. Tuetu tudi mua kukala mushindu kayi muomumue? Bua tshinganyi eu? Udi ne tshia kufikila bualu kampanda, malu onso a munya udi ne tshia kutema mu midima. Misambu 130 30 badi bikala ne kubulula kua meyi ebe kudi kutemeshila bantu munya, kudi kupesha muntu mutshimbakane lungenyi. Ebi mbulelela budi buluila kudi Nzambi budi bufila lungenyi. Misambu uh, mu mukanda wa Nsumuinu inayi udi unena kadi njila wa bantu bakane udi bu diba dia kabundubundu didi ditema ne dikenkakenka to ne pakumbana diba dia munda munya. Apu mudi mikale bamba bidi bikale bileja wa ne wewe kuadia kufika wamba ne ngakumvua bionso musangu to. Udi mua kuamba nanku, kadi kudi tshingakamona ngakamona etshi ngakamona bualu kampanda mua kuanta mukanda kampanda wa dimanya meme ngakadi ndongesha mvua mulongeshi munene wa malu a pa buloba apa kudi tshikondo tshia kale tshia bingakayisha ntshiena mua kupingana bua kukeba to ndi mua kuya mu kalasa kanyi ndi mua kuya kuyisha ntshiena ne bualu ne mukanda au kabidi to bualu bua wa kawena ushintuluka to udi wa muomumue matuku onso nunku udi mushindu wa muomumue ne kawena mushintuluke to tshia tshipiatshipia tshiudi tshia kulama bua dituku ntshia ne mukanda au tshitu nditatshisha bua bualu buawu to kadi bua mukanda wa Nzambi tumbala misangu ya bungi tshikondo ne tshikondo too ne Vincent uvua mumone ne nkatu mumanye ntumbala tshikondo tshionso ne diba dionso tshinganyi tshitu tshia kulonda Kristo etshi mu mifundu bidi bua ne tuetu tulame malu a mu ditabuja kakuena nansha mumpele kakuena nansha mudiambi kumue nansha mulombodi umue wakitabuja kabakitabuja babamba nunku eu babana tuakayila malu a bungi kudi mayisha ka matuku 31 ne dimue dia ku mayisha adi mikale anu bulelela kunudi momusa nunku pa kujula kua diboko dia kulu talayi bijula bianza bibidi mpindieu bikale bimueneke ne buane bidi bulelela bidi bulelela bimpe buane bantu bonso ba banene badi kudi kunyi bua tshinganyi ki mbalue kunoko bua tshinganyi bamanyi bonso badi bayile malu a Nzambi bonso badi penyi badi kudi kunyi bampasata nansha badiambike bakuabu uh, ba mumpele badi kudi kunyi a malu kaatu manji kushintuluka nansha bobo bakenza mushindu eu mu Yona muana mutekete 32 bakuidi banene bafalesa bakatuma tupalayi bua kumukuata bobo bakatuma tupalayi bakatuma banga bantu bakamana yayi ne kumukuata yeye udi muikale utuala lutatu ntalayi meme disanka kadinyi nadi katataka didi dia ne meme ntshiya mua kulama bulela bungi nabu to ndi mua kuya pa muaba udi bantu ba bungi ndi mua kuya kufutshila nzubu wa bantu ba bungi ne ndi mua kuimana ne kuyisha ne kakuena muntu wangambila ne kabiena nanku nansha kuena wabenga to bualu bua meme ndi ngenda mpatula anu mifundu mufundu kunyima kua mukuabu mifundu eyi idi umvuija yo nkayayi ne bobo nebambe munyi bikala bamba ne banuamba ne kanumuteleji to tala bikala bi bikala lomo mulu apo bakulua kunkanyina kamba ne wamba ne kanu muntu eu wakuenza nunku bua tshinganyi bobo bankuate ne bua tshinganyi bakuamba malu onso malu atu kabanji bobo kuamba to ne bobo mbakamba malu awo yayi nuyi kubakuata bualu bua ebi bikale bualu budi buikale buantshibue kabuena buantshibue pa tshianana to buantshibue mu mukanda wa Nzambi nunku meme tshiadia kulua kuakula bu muivi bua kuya kuokola to meme ne ntshiadia kuenza ku makanda to tshiadia kuenza ku makanda nansha meme bonso buenu munudi muaba eu mu budikadidi buenu nuenu nkayenu ne bua kubala mvensi kunyima kua mukuabu bua nuenu kupingana kumanya bulelela meme eu ndi ne mukanda wakaya munga muntu kutangila ku internete nenku ntu ne bualu budi muaba eu wa kutangila dituku adi wa kuamba bualu bua dituku dia midima nunku mu ditunga edi dia Angleterre mudi muikalangane bualu ebu buakantuadilabu kudi bualu bufuanangane bumue ne bukuabo Bafalese bakatuma bantu bua kuyabu kumukuata tupalayi bua tupalayi tumukuate tupalayi tuakabakudimuna ne kakuakadi muntu kale to ne katata wakakula bu muntu mudi muntu eu wakula kakuena muntu utu muanji kubatuishisha bumvua Yezu mumane kuenza nansha 44 mwana mutekete Bafalese bakabandamuna ne nuenu kabidi bakanupambuisha anyi nunku. Bafalese ne bamue babo bakumvua bualu ebu. Tangalayi, tuetu bonso buetu tudi bikalane ne bikondo kampanda ne bubi ku tshikondo tshia Bafalese bakitabuja kabidi. Tshibungi tshiabu kabakitabuja, kadi ba bungi kabidi bakitabuja. Nunku Nikodemo wakalua butuku, ne yeye kakasua bua ne bobo bamumone nansha. Ne kunyima badi bamba ne ba bungi badi bitabuja bulelela ebu, binunu ne binunu badi bitabuja bulelela ebu, badi bikala ne mbombo ne bishikula, badi bikale bitabuja malelela aa. Mu Amelika wa ku Sude, bikondo bionso bantu binunu bisatu badi bikale bakudimuna mutshima dituku dionso, kadi kudi ba bungi badi babuela mu ntendelelu bitabuja bulelela ebu ne bo bikale bakebulule bikole batangile mudi bindi ba ditu dia muanda mutekete bikale kuntu aku bobo nenumone bua ne ne bikale mu kukeba aku bindidi ba ditu dia muanda mutekete badi kuntu aku bikale mu mikanda ya ntendelelu ebi nebikale biakane bikala mbulamatadi muenze bua ne bakebe bua bebeji bua ne nuenu bitabu bindidi ba dituku kayi banganyi bobu nebambe ne badi ba bungi bindidi ba dituku dia muanda mutekete ke bua tshinganyi bakuamba ne mu mitshima yabu bakitabuja bulelela ebu kadi kabatu banji kufikila ku bualu bua ndekelu to kudi ntendelelu mijima idi mikale miangate itabuja bulelela ebu bua tshinganyi bualu bua bobo badi bikale ne malu a bungi adibu kabayi mua kuvila nansha ne banga nebikale bamba ne nuenu nuakapambushibua bienu anyi bualu bua bobo emusanka bakubala to banga bamba ne bidi bikale mushinga mukole bidi kulu kukole mu Matayi 23 30 wakaya biandi wakamba ne tatu wanyi biwamanya mua kuenza nunku lupanza elu lumuke kundi kadi bualu ebu buenjibu mundi musue kabuenjibu mundi musue Yepowa Nzambi kudi bualu bua Yepowa Nzambi kuitabuja bualu ebu butekete bua kutumikila dituku dia muanda mutekete bua kuikala kudishilangana pankatshi pa bantu bende ne bantu ba tshianana ne ne meme nengindile too ne pampuekela nyuma pa meme pampuekelaye bulelela bamba ne ntshiena ngitabuja bulelela kadi bantu aba badi bikale bamba muni mu nsumuinu 16 25 njila udiku udi mululame ku mesu kua muntu kadi nshikidilu wandi udi lufu bikala wewe udi mumanye bualu budi buakane buenza meme tshiena umue wa batangalaji ba lumu luimpe umue wabu utu nuenzeja ku makanda bua ne misangu yonso ituakamba bua ne tudi ne ditekemena mu mitshima yenu bua ne ndi musue bua ne mutshima webe ndi musue bua ne lungenyi luebe bienze wewe usungule ka meme udisungula nansha meme ntshiadia kukusakila ku makanda to wewe wasungula bua kumanya ne mbushi wanyi mafi imue misangu udi witabuja bulelela ne umanya bua ne pamuapa kuvua muanji kubumanya nansha nunku ebi bidi biakane apu wakuamba bimpe wakuamba ne tshiena musue kuyila mpindieu biakane bualu bua ndi mumanye bua ne bidi bilelela anyi nengenze bualu bukuabu kampanda ne a bionso bidi anu mapangadika ebe kakuena muntu wakuangatshila dipangadika nansha nunku bionso ebi nebituale matapuluka mayisha meme muitabuji mukaji anyi nakebe lutatu nanyi anyi mbayanyi nakebe lutatu anyi mulunda wanyi mulume mukaji nansha diku dianyi bantu netutapuluka ebi mbidi bantu bikale benza nansha bakwetu banyananyi bakenza bana betu bakenza muku muanetu mukuabu wakamba ne wewe ushadile kua kapapa meme nshadile kunoko meme ntshiadia kudiata kuebe nansha dituku dimue to tuetu tuakadi balunda bakane balunda bimpe tuvua muaba umue tudia muaba umue tunua muaba umue tuseka tusanka muaba umue tudila pamue kadi katu muanji kudiata dikasa kuanyi bidimu bikadi bidimu 16 bualu bua bantu ba bungi badi bamanye ne bulelela kadi kabena basue kuitabuja nansha ebi bidi bikale bikemesha bantu ba bungi badi bamanye bualu ebu nku bantu banyi bonso badi bikale balunda banyi bamanseba batatu mukaji bantu bakuabu bangakayisha ku nzubu kuanyi bantu ba bungi muana mukaji mukuabu wakadi yeye mulunda wa muananyi wa balume ne wakamutuala mu mayisha etu aa nunku muana wa bakaji au wakadi uyila mukanda Nzambi yeye wakenza tshinganyi wakalua muana wa bakaji. Ne bobo bakadi bena tshitanda tshia ba Methodiste, bobo bakalua ne nshabu, tatuabo bakalua ne mamuabo, bakalua kulua ne balunda babo, ne pashishe bakalua balondangane. Biakadi tshishima. Misangu bitu bienzeka mushindu au. Matayo 34 36. Kanuedianganyi meji ne meme nakuluila bua kutuma ditalala pa buloba, tshiakuluila bua kutuma ditalala. Diyi dia Nzambi nedilue bu mudi muele wa mvita kauyi ufila ditalala. Tshiakuluila bua kufila ditalala, nakuluila bua kutuma muele wa mvita. Nakuluila bua kuelesha muntu ne tatu wandi mpata, ne muana mukaji ne mamuandi mpata, ne mukaji wa muanandi ne mamu muenu mpata. Badi ba, ba, badi ba mu nzubu nebikale ne muena nzubu lukuna. Muntu udi ne tatu wandi anyi baba wandi dinanga ditambe didiye nandi kundi kena ukumbana bua kuikalaye muyidi wanyi. Nudi batangile bualu ebu kudi malu a mushinga mukole. Mukanda wa Nzambi udi ukengela ntuangate mapangadika. Muntu udi kayi wangata mutshi wandi mutshiamakane, udi kayi undonda meme, kena ukumbana bua kuikala muyidi wanyi. Mu Matayo 10:30 muana mukulu kuangata mutshi mutshiamakane biakula bujitu, wambula mutshi eu ne ulonda Yezu Kilisto. Ebi kabiena bikale biumvuija bua ne tuetu bena lutatu, bapele, bantu ba tshianana, kuambula mutshi mutshiamakane mbujitu. Bujitu bua bunene ebu ntshinganyi? Budi buikale bua wewe nkayebe. Wewe mene udi mua kuikala bujitu bua wewe nkayebe. Nunku bujitu bunene budi bua ne ba bungi benu bakumvua bakumanya bualu ebu, kadi mushindu kayi undi mua kuya kutuisha bana betu, diku dianyi, balunda banyi, bana betu bakuabu bua ne bakudimune mutshima? Nunku meme ndi muamona mununolola bianza, bujitu mbuobu abu bua kuambila bakuabu. Bujitu budi anu bu muvua Yezu Kilisto muambule bujitu bua buetu tuetu. Mukajanyi biende wakateleja mayisha musangu wa kumpala, musangu wa kumudilu wakaumvua bua baledi bende, wakalua nabu, wakalua ne papa wende, wakalua tatuende uvua muntu muakane, wakufua, wakufua mutshima muntu muimpe wa mu dinanga. Nunku yeye wakadi mu tshikondo tshia ntendelelu mupiamupia wa tshipungu tshipiatshipia, wakadi muena majimbu a pa mutu, bushuwa muena diabulu, wakadi muena diabulu. Ebu mbualu buakadiku, tshiena mumanye to tshiakamuluila ku nshikidilu ntshinganyi, bualu bua tuetu tuakamulama too ne muakafuaye, meme ne mukajanyi wakamulama bimpe. Nunku yeye katu muanji kuakula bualu bubi too ne muakafuaye. Nunku kudi bualu buakapita mu lungenyi luende ne Nzambi wende. Nunku ndi ngela meji bua ne, meme ndi ne ditekemena bua ne, papingana Kilisto nemumone. Nunku umue ne umue wa munkatshi muetu udi ne mutshi wende mutshiamakane. Mu Yeshaya 43 kudi mvese wa kumudilu. Kadi mpindieu Yehowa wakakufuka wewe, Yakoba, wakakufuanyikija wewe, Isalele, udi wamba ne, Kutshinyi bualu bua nakukupikula, nakukubikila ku dina diebe, wewe nguanyi. Wewe udi wela meji ne, Yehowa Nzambi nakushiya nkayebe ku mutshi mutshiamakane anyi? Bua kuamba ne, wewe nkayebe uditatshile nkayebe anyi? Bushuwa bidi biambibue ne, meme ngakakufuka, meme ngakakuenza, ne meme ndi ngamba ne, kutshinyi nansha musangu umue. Yeye ngudi muambe, kutshinyi to, kutshinyi nansha. Bualu mbuobu abu mbutuakuamba mu bikondo ebi bionso. Bushuwa, kudi malu a bungi ne katuena banji kuajikija bonso. Tuakuangata mayisha a bungi ne mu Danyele, tuakuangata mu Buakabuluibua, tuakuangata makese kuaka manyamanya kuaka bua tshinganyi bua tshinganyi. Mpindieu bantu badi bikale bakula bua mikanda ibidi bualu bua bubidi bua bidi bakula bua tshikondo tshietu etshi. Tshikondo etshi katuena banji kulenga mukanda wa Yeshayi nansha. Etshi mukanda wa Nzambi mujima, mukanda untu njinga bikole Yeshayi. Bualu bua tuakulonga misambu minga misambu binga bitupa bikale bakula bualu bua Mashiya, minga misambu idi ikolesha ituyisha, binga biakula bualu bua kudimuna kua mutshima. Tuakuyila malu ao, katuena bakule malu ao, tuakuakula anu bualu bua malu ao, kadi kuyisha kudi kua bungi, ne tuetu netuyile malu ao buonso buetu. Meme kabidi Meme kabidi tshiena ne tshipatshila anu tshienu nkayenu, tshipatshila tshienu, tshipatshila tshietu bonso tshi Yezu Kilisto ki yeye tshiena bualu tshietu. Yeye ke utu tukuatshila mudimu. Wewe udi ukuatshila Kilisto mudimu. Kushintuluki nansha, kukudimuki kunyima to. Mbimpe bua utungunuke, kukebi mukuabu bilumbu to. Wewe enza biakane, enza biakane. Wewe ulonda Kilisto ne enza mikenji yandi, ne tuetu netufike ku dipetangana bua kuamba ne, meme ndi mua kuya kua muananyi wa balume nansha wa bakaji bua kuamba ne, muanetu tangila, bua tshinganyi wewe udi anu wenza nunku padi mukanda wa Nzambi muambe ne wenze mushindu kampanda kansanga. Nunku bia bualu ebu kakuena bualu bubi to, kadi telejayi, lamayi bulelela ne nuikalangane nabu. Buobu ebu mbuanufikisha bua muena Kilisto yonso ne Kilisto mene natukuatshishe. Ebi mbintu bitudi ne tshia kumanya. Tuakufika ku ndekelu ne tuakufika kutudi ne kua kuangata dipangadika dietu. Ndi musue kubikila muntu ne muntu apa ne kuebeja bua ne eu udi muitabuji bua ne malu adi bulelela ne yeye au alue alue ashale bua tuetu tumone mua kuyukilangana nende bua kumona bua ne tutuya kudi kunyi bituajile lelu ne mushindu kayi undi mua kuenza bua ne meme tudi mua kuakula bualu bua dibatiza mushindu ngakabatijibua ni mua kuenza mushindu kayi pa bualu kampanda kansanga nunku tshinyi mua kuenza tshinganyi ndi ndomba bua ne wewe unyemene kudi Kilisto yeye wakadi muikale ntuajilu wetu. Ndi musue kubikila umue ne umue munkatshi muenu bua ne basua bashale bua tuetu tumone mua kuakula kunyima kua malu onso ne bua tuetu tuambe bua ne tuyukile mu tshikoso bua malu onso atuikala ne tshia kuakula pashishe. Ba bungi munkatshi muenu emu bikale balu kulilongolola bua dibatiza, banga nebambe ne to ndi musue ntshiena musue katataka to, banga netuenze kunyima kua ndi musue bua tuyukile, ntshiena musue tuenzeja ku makanda to tuyukile. Kunyima kua disambila tutendelelayi Tatuetu wa mu diulu, tuakukuela tuasakidila wa bungi bua bushuwa ebu bulelela ebu bua diyi edi didi dikala ne bulelela katshia ku dibeji dia ntuadijilu too ne kua dia ndekelu, ne tudi tukusakidila bua tshilejilu tshiwakutupesha mu Yezu Kilisto. Tukuatshishe Yepowa Nzambi bua ne mesu etu bonso buetu akutangila anu ne akulonde wewe nkayebe wa tshiendelele. Tudi tukulomba, tudi tusua bua ne wewe ubuele mu mitshima yetu, mu meji etu, utuambuluishe bua kuangata mapangadika malelela bua tuetu kulonda miaba yonso watutuala. Kadi miaba kayi idi bantu basue kututuala nansha? Tuakukuela tuasakidila bualu bua bantu bonso badi kunoko muaba eu, ne tutukuela tuasakidila bualu bua udi ne umue ne umue wa munkatshi muetu. Kudi ba bungi bakamanya bulelela ebu kukadi bidimu bia bungi bu meme kabidi, ne meme ndi musue bua ne dilolo edi bobo ne meme tushiye mioyo yetu kuudi ne tuambe ne, Wa tshiendelele, tuakajimina imue misangu, ne tuetu tuakenza bibi, ne tudi batuishibue ne, Mukalenge, ku wewe muntu muakane utu wakuluka misangu ya bungi, wewe utu wamuimanyika kabidi. Ne bua aba badi basue kufila mioyo yabu kuudi, itabuja bua bantu dipangadika dilolo edi mu dina dia Mukalenge Yezu Kristo. Amen. Amen.